Bula Tamari. Bula Maki Qovu, Tokailagi, dou bula mai Los Angeles. Tara na yadra, Ana Qalulu. Isa. Konnichiwa, Master Le. Bula Seru Waqalevu. Lola Leiwere Goneva. Isa, tara na yadra. Bula Ravai. Match mada nikua weka. No wai, a? Kadavu na mosi, Kadavu na mosi. Matching, e? Sega, Kadavu ra. Kadavu ra. Ia, tara na yadra, e? Ia, mai na mai. Bula, bula Mariwai. Felisi Patafei, bula. Bula Polini. Isa. Cola, cola vina. Bula Sera Tinadra, bula vinaka. Bula mai Melbourne, Kelera. Isa, tara na yadra tale, Elenoa Seruvatu. Isa, tara na yadra, ni bula, ni bula vinaka tale, cola vina, bula Nakwa, malo bula, bula Re, bula Sia, bula vina. Vakabula vinaka sara yani vei kemuni taucoko sara, na veiwekani o ni sema tiko mai ena ivatavata qo. Vinaka vakalevu vei kemuni na sema mai na veitalanoa ena 3 na kaloko ena yakavi nikua, na veitalanoa vata kei Taito Tabaleka, na turaga ni Serua, Vasuki, Vatuseki e Sawa, e tikina o Rakiraki mai Ra, e? Bula naka Lavo. Bula naka nomu sota. Io, dodonu, dua na wekada sa tukuna, kemudrau match. Vaqo, ni da match, da timi vata, e? Qo na sota mai Kadavu, e lolomataki na mosi. Io, o Master Le beka me waraka tiko na nona kimono me vakota mai. Io, mutu bula weka mai Javani. Io, totoka dina na veitalanoa vata kei Taito nikua. Sa mai tekivu kina dua na vakaperitania da kila na forum, e? Me kakua ni laurai tiko ga o keirau kei na neirau rai, me lako mai dua na wekada vakabibi vaka na vula oqo na yasana o Ra. Me sureti mai e dua e kila vinaka e bula kina, me rawa ni mai veitalanoa soli vakasama. Ia. Io, baleta ni lekaleka na gauna sa sureti ga o Tai. Na vula mai qo da na lako vei o ratou na wekaitou mai Naitasiri. Ena qai sureti me bau mai rau le rua, keirau malekati. Me rau mai veitalanoa. Ena iotioti ni macawa ni veivula. So na gauna sa na yali kina o yau. Sa na toka Doctor T, vata kei ratou lewe tolu tale. Me vatoka ya. Io. Era sureti mai so na marama. Era sureti tale ga mai so na cauravou kei na goneyalewa, Doctor T. Io. Ka bibi mera sema tale ga mai na tabagone. Io. Sa levu tiko na veitalanoa vata kei ira na marama, era na turaga. Ni ra curu tale ga mai na tabagone. Era na kauta tale ga mai so na vakasama vivinaka ni o ira oqo na isausau kei Viti mai muri, e? Io. Dua na ka vinaka mera rogoci tale ga na domodra, e? Io, sa otioti ni macawa na yasana o Ra. Na vula e kelikeli. Na levu na ka e keli tiko mai vei iratou na maqali, na wekadatou na Aranayadra, mai Ra. E veivakurabuitaki, io. Vakaciriloloma so na itukutuku. Au a kaya vei Doctor T, so a diva me a dua tale mada na vula se rua. me tarai vinaka na yasana. Keirau a nanuma ni va na macawa, dua na vula, dua na yasana me gauna balavu. Ni gauna sa qai mai tarai kina na Vakekeli. Se vakacava, Doctor T? Ena ripote era vola na wekada, e? Io. Da qai raica kina na levu ni vutuniyau ni veika e tu. E levu na wekada era wilika, baleta ni vakadewataki vakavavalagi. E so beka era nanuma ni na sega beka ni yaga me ra kila. Io, vakavinavinaka na ivatavata qo kei na gauna tale ga qo ena vuku ni COVID, e? Io, dina sara ga. Levu sara na veivakadidike e tu, e? Na vuku ni yasana vakaturaga o Ra, se levu tale na ka e tu, meda wilika, meda vulica. Ia, ko mada ga na kena sa wasei rawa qo, Lavo, sa dua toka na iwasewase levu. Io. Dua na ka na vakavinavinaka tiko mai na wekada mai Ra, ena veivanua kece era veitaratara tiko mai kina, mai Igiladi, mai Europe, ira na gone ni Ra mai Amerika, mai Niusiladi, Australia, kei ira mada ga na tiko mai Viti. Dua na ka na nodra marautaka tiko na veiwasei, e? E yaco tiko, e sega ni vaka keirau dau tukuna tiko, e? Sega ni keirau kila kecekece na ka, ia ni da veisoli vakasama, e so ra wasea mai na nodra rai, keirau takitaki yani, biu ena dela ni teveli, da qai gole vata mai, se da na vakayagataka tale beka na ivosavosa dau cavuta tiko mai liu ya, na cula lacadrau, e? Da kauta yadudua mai na veitiki ni lacadrau, qai mai cula vata se mera mai sema, qai mai dua tu na lacadrau rairai vinaka. Levu na gauna, Doctor T, ni dina sara ga. Levu na gauna eda nanuma ni tukutuku eda kila tiko, era sa kila tiko mai na wekada. Ia ni caka oti na talanoa mai oti e dua na macawa, sa qai lako mai na nodra, so era tagi, so era rarawa. Ni ra sega ni kila tu na nodra itukutuku me baleti ira, na nodra kau. So na veitikina ni yasana vakaturaga qo Ra, era sega ni kila tu mada ga na nodra itokatoka se na nodra matabure. Se na yaca ni nodra kau vata kei na nodra manumanu. Vei au mada ga e dua na ka na kena e tarai au vakalevu, niu raica tiko ni o keimami qo na kai Viti Levu, keimami taukeni qele levu ena vanua o Viti Levu. Kevaka e dua e vakayagataka na peni me mai veisautaka na itukutuku, me mai vakayalia kina na ka e nodra dina, e sa dua na ka veivakararawataki levu. Ia. Au na kaya, au mai vakasamataka tiko ena tolu na macawa sa oti qo. Kevaka e a yaco beka vei keitou na neitou yasana, io, sa na dua na ka vakaloloma dina. Io, e levu na itukutuku e vakalesui tale mai qo era taleitaka tiko na wekada. Doctor T, au vola toka mai. E ono ga. Dua qo o Serai Puamau. Cavuta tiko mai na marama qo. E tukuna o koya, sa rauta me warai ni sota na italanoa ni sega ni tamata dina e soli tukutuku. E a so na ka e vure tiko mai na veitalanoa e vakayacori tiko ena yasana vakaturaga o Ra. Ke ra vakabula tiko mai na wekada na valenivolavola ni yasana o Ra, Aruna Yadra Maqali, keirau vakabula tiko vei kemudou na lewe ni valenivolavola ni yasana. Ia, sega ni beci e dua ena vatavata oqo, e dola raraba tu meda mai rogoca. Dua na wekada oqo, Asena Taufa, tukuna tiko mai o koya, isa, e mositi keda kece na veiwekani e Viti raraba na ka e yaco vei ira na wekada. Vakabibi oqo ena so na tikina ena yasana o Ra. Ia. Ena vuku ni sa qai mai veisitari na noda itukutuku, ni veicalati tu e levu na ka e volai tiko vei ira era mai vakayagataka na peni me ra vola na kedra itukutuku vata kei ira ko e nodra na itukutuku. Ia ni qai lako tale na veivaqaqai me ra lai vaqaqai vei ira na taukei qele, e so era vakadidike yani, sa qai laurai ni veicalati tu na itukutuku. Ya na ka e tukuna na marama ya. Dua tale oqo, Buna Rokolo. Isa, bula tau. Io. A tukuna na wekada oqo, Brisbane, ni sega ni veidonui na soli tukutuku e yaco tiko kina na valataki tutu. Baleta ni veicalati na itukutuku e katoni tu ena vanua ni veitarogi vanua. Au vakabauta ya dua na leqa levu eda vakadinadinataka kece ena lewe i Viti ena veitikina era sa raica ni tutu e tiko kina na ilavo. Ni o turaga ni mataqali, se o turaga ni yavusa, se o turaga ni qali, e tiko kina na vakarokoroko, e lako tale ga na kena isau ena gauna ya. Ena gauna oqo sa veisau beka na veisau na matanitu. Ko e dau mai yaco kina na valataki tutu, baleta o ratou, ratou kila ni nodratou. Ni gauna eratou lako mai kina veitarogi vanua me mai wili na itukutuku ni veitarogi vanua, e veicalati kei na ka era kila tu o ira dina e nodra na itutu. Io, da qai raica ya dua na cakacaka levu me vakayacori tale, me caka na vosa bubului se me kilai dina o cei dina e nona na itutu, e. Dua tale wekada qo e tukuna tiko mai, o Talumeci Brenton. Ni tiko na noda qele, e dodonu me vakayagataki, ka dina sara. Marautaki ni vakacavara na gone turaga bale o Ratu Sir Lala Sukuna na kena mai volai na kena qele. Ia na itukutuku ya rau sema vata kei na dua na wekada qo, turaga ni Rotuma, o Ravai Fatiaki, e tukuna mai o koya e dua na turaga ni Rotuma, o Josefa Rigamoto. E tamai Victor vata kei Walter Rigamoto, eda kila levu ena buturara ni bisinisi na noda vanua mai Viti. E rau cakacaka vakavoleka o Mr Joseph Rigamoto kei na turaga talai sa bale Ratu Sir Lala Sukuna. E tukuna toka mai o Ravai ni vakaraitaka mai o Joseph Rigamoto na nona turaga vuku kei na nona turaga raiyawa na talai sa bale o Ratu Sir Lala Sukuna. Ia me vaka na ka keirau kaya tiko na macawa sa oti, na gauna qai lako mai kina o Ratu Sukuna me mai caka na vosa bubuluitaki ni levu na qele ena tikina. Levu na tikina mai Ra, vakabibi na yasana vakaturaga o Ra, e sega ni tiko kina o koya, na qele a sa volai oti. Ia na taro e tiko, o cei e a toqa na itukutuku e a sainitaka me vakadonui? Na itukutuku e a soli vei ira na tikina ya. Ia vakacaca sara, Doctor T. E vica ga na itukutuku era dau wiliki rawa na ka ra tukuna mai na wekada, e? Na nodra marautaka tiko e levu na ka. Ko vinaka, vinaka Lavo. Vakabula sara tiko vei Viliame Tagivetaua, dou bula vinaka mai na Lot 14, Velau Drive, mai Kinoya. Io. Sa biu tiko na ituvatuva ni veiyasana. O Bua, e tiko beka na vula cava o Bua? Kila vula beka o Okotova, e? O Bua, meu raica. Io, sa tiko na ituvatuva, e? Io. Vei kei na veiyasana taucoko. Io. Io, sa da na me ologa kece na 14 na veiyasana. Donu. Na vula o January, vula i Nuqalevu, sa tekivu na yasana o Nadroga na Vosa, na vula i Sevu, na yasana o Ba, na vula i Kelikeli, na yasana o Ra, na vula i Gasau, Gasau, na iTasiri, sa qai vula i Doi, o na yasana o Tailevu. Sa na qai veitarataravi sobu yani, e? O vei iratou na wekada tu mai Bua, io, na vula i Balolo Lailai. Io, Okotova. Io. Io. Sa da na vakamuria tiko mada ga. Au nuitaka sa na sobu beka na nomuni taro, e? Io. Vei kemudou na wekada tu mai Bua. Kua ni leqa, keitou na yaco yani ena nomudou yasana mai Bua, ena kena toso tiko na veiwasei, ena vuku ni vakadidike. E, sa vei iratou na vuvale na Tagivetaua, dou bula vinaka tau. Na Lot 14 qo, koya na nodatou vale toka i liu. Vinaka, vinaka. Ratou mai volia na Tagivetaua. Isa, dou bula, dou bula vinaka na vuvale na Tagivetaua. Io. Vinaka vakalevu sara na sema tiko mai kei na vakarogo tiko mai. Bula vinaka tale ga vei Naita Jone Batiwale. Vinaka vakalevu Naita Jone na sema tiko mai na nomuni wasea tiko mai, e? Io. O ira na veituraga marama mera mai vakaitavi ena ivatavata qo. Vinaka, vinaka vakalevu sara. Totoka sara na veitokoni kei na noda sema vata tiko mai na dela ni teveli qo ni veiwasei. Qo na teveli sara ga ni veilomani, ni veikauwaitaki, kei na kena wasei vakatautauvata na keda itukutuku ni vuqa na gauna, e vuqa na noda itukutuku e volai tu ga vakaivola, ka laki maroroi tu beka ga ena Native Land Commission se na vanua ni veitarogi vanua, e. So tale ga na gauna na vakadidike dau vakayacori ena veiyasai Viti, vakadidike ni ka vakasainisi, manumanu beka, se ika, se co beka ni waitui, se na veivunikau, era volai tu vakaivola, e. Sa qai dau tu na ivola ena veivale ni wili vola. Ia levu na gauna sa sega ni dau levu vei keda beka da lai kauta beka mai na ivola me da wilika, e. So tale ga na ivola sa tu ena mona livaliva. Dua tale ga na ka au vinakata meu veivakauqeti kina vei keda, ke sa tiko so na ivola ena mona livaliva, da vakayagataka so na noda gauna me da wilika, e. E totoka ni da wilika so na ivola vaya. Au kalougata kina na noqu tabana ni cakacaka ena valeniyau makawa ena Fiji Museum, ni levu na neitou ivola makawa era tu ena library ni museum, e. So tale ga na library lelevu, na Turnbull Library mai Wellington, na Mitchell Library mai Sydney, na Hamilton Library Honolulu. Da raica na vei library lelevu vaqo era tu kecekece kina na veitalanoa makawa kece sara ena veiyasai Viti. Era mai maroroi tu vei na vei library qo. Ia, dua na ka era qai dau tukuna tiko vei au ira na cakacaka ena library. Era dau tukuna na library, ni gole mai, ni mai wilika na nomuni tukutuku. Levu na nomuni tukutuku tu qo. Ia, dua tale ga na ka au vinakata meu wasea vei kemuni. Loloma sara tu yani vakalevu vei kemuni, vakauasivi vei kemudou na wekaqu mai Nadroga. O vuniwai Julie Field. Keirau a mai vakayakavi vata tu ena siga Tusiti ena macawa qo. Gade mai o koya mai Hawaii. Gade sara mai Ohio, gade sara mai ke mai sikovi au. Balavu sara neirau veitalanoa na marama veiwekani. Loloma sara tu yani o koya vei kemuni kece sara veikorokoro mai Nadroga ena vanua laki vakekeli kina. Ia, dua na ka qai wasea o koya vei au. Tukuna o koya, e gole yani Viti, laki vakadidike o koya, lako sara o koya na tabacakacaka ni qele. Lai vakamacalataka sara o koya vei ira, o yau au dau ni kelikeli, au via mai cakava na vakadidike ena yasana o Nadroga. Io, Nadroga beka i vei? Cavuta sara o koya na vanua e lai vakekeli kina. O ratou solia sara mai vei koya na mape. Ena gauna ratou solia mai kina o koya na mape, e soli mai na mape kei Nadroga na vosa, sa ra qai vidavidai tu na mape. Na gauna sa ra vidavidai tu vaqo na mape, sa qai tiko kina eso na volavola, e sega ni kila o koya na cava na kena ibalebale, vaka tu na code, e? Na yacana vakadavu na code. Ko so kena symbols, e? Ia, code. Sa qai saga tiko me kila, me laurai mada vakacava, na cava kena ibalebale qo. Vuka sara mai o koya i Hawaii. Vuka mai o koya i Hawaii, mai vakadidike ina Hamilton Library, ena University of Hawaii, Manoa campus. Isa, vei kemuni na vakarorogo tiko mai. Tukuna o Doctor Julie vei au. Na gauna qai lai lako yani kina o koya na library, qai raici koya e dua na ivola levu e volai tu kina na vidavidai kece ni qele mai Viti. E sa mai maroroi tu qo i Honolulu. Na gauna sa qai dolava yani kina o koya na ivola qo, e tiko i loma na itukutuku me baleti iratou na wekada tu mai Nadroga. Sa qai kila kina o koya na mape e tiko mai Viti, na kena ki e tiko qo i Honolulu. O koya na, ena momo na mape ni warai na ki. Warai na ki. Koya na ka sa qai cakava o koya, sa qai dolava na mape, sa qai dolava na ivola, sa qai vakamuria o koya na mape me lako sara i Nadroga na vosa, sa qai sema vata na code ya vata kei na mape mai Viti. Sa qai semata kecekece o koya, a qai kila o koya o ratou na mataqali cava na nodratou qele qo, e dua na ka na kena tarai koya. Sa qai tukuna o koya vei au, Tarisi, au sa yalataka vei iko na mape kece kei na itukutuku kece me baleti Nadroga. Au na solia kece yani, me soli kece vei ira na gone ni Nadroga, me vata qo na nodra itukutuku makawa. E totoka dina, ni da raica na marama oqo, Julie Field, ena nona vinakata sara ga o koya na tukutuku kece me baleti Nadroga, kaya o koya, au sa mai rawata na noqu koroi, au sa mai rawata na noqu tutu vakaprofesa, au sa mai rawata na noqu bula vata kei iratou na noqu matavuvale. Ia na veika tukutuku makawa kece au vakasokumuna mai ena noqu tu mai Nadroga, au na solia lesu tale me yaga tale vei ira na gone ni Nadroga. Ia, e lavo. Totoka dina. Vinaka ni drau mai sota rawa. Mai sota, sa qai vakavinavinakataka o koya na ivatavata oqo. Sa qai tukuna o koya, sa qai dua na rai vinaka ni tiko na ivatavata oqo, mo ni veitalanoa sara ga ena nomuni vosa vakaviti. Tukuna o koya, au diva meu kila tale ga na vosa vakaviti, ni gauna mai vosa tale kina na dua na gauna, au vinakata mo vosa vakaviti. Sa qai tarai koya na yalona na nona taleitaka ni koya sa mai vulagi oti beka vakarua, e? Vakatolu. Vakatolu. Sa qai tukuna o koya vei au, au na bolea mo lesu tale mai. Na gauna, na levu ga ni gauna drau sureti au kina, au bolea mo lesu tale mai. Eratou raica tale ga na vanua ni nona cakacaka na Ohio State University, na kena toso cake ni levu ni tamata era curu mai va na nodratou website ni university. Io. Io. Ena vuku ni veika e me vakayacora tiko na vatavata oqo, na nodra vaqarai koya tiko mai na, o ira na wekada na veiyasai vuravura, e? Io, e vakamacalataka tale ga o koya ni levu na lewe i Viti era veitaratara yani vua, koya email yani vua, o koya era raica na nona website, ni o koya tiko sara ga na nona website ga vata i koya, e? Vakavinavinakataka o koya na nomuni vakatataro. Marautaka vakalevu o koya. Tukuna o koya na levu ga ni taro e gole yani vua, o koya na sega ni oca na sauma. Ati ni tukuna o koya na noqu lai cakacaka i Viti, na vuku i Viti au sa mai rawata tu kina oqo noqu bula. Ke balebale na ka kecekece e dua na gone ni Viti se dua na gone ni iTaukei vinakata me kila vei au, au na solia na noqu gauna. Vinaka Doctor Tete, totoka, rogorogo vinaka, raica na nodra vakavinavinaka tiko mai ira na wekada. Amelia Saro, tukuna tiko mai, isa, totoka vakaoti na itukutuku baleti Nadroga na vosa. Vinaka vakalevu na loloma. Vinaka vakalevu Du. Io. Io. Na veikauwaitaki dina. Dua na taro e yaco tiko mai, vakacava na yasana vakaturaga o Cakaudrove? Na nomudou ena vula i Balolo Levu. Dua tale na wekaqu e taro tiko mai Serua. Noqu lailai. Oi. Vula i Balawa Lelevu. Oi, donu, vosoti au. Cakaudrove ya. Oi. O Bua na vula i Balawa Lailai. Oi. Dua na wekaqu e taro tiko mai Serua, vakacava keitou mai Serua? Io, dua na ka au vinakata me rau wase Serua vata kei Namosi. Me rau yadua na nodrau vula. Io, sa mani keitou raica na ituvatuva me rau sa sema vata ga mada ga o rau. Dua mada ga na vula me nodrau vata na vula i Vakada. Ke o via kila na ibalebale ni vula i Vakada, o na sega ni tukuna vei iko na kena ibalebale. Vaqara. Meda sa saga sara ga meda lesu sara ga ena vula dina vakaviti. Vula i Vakada, Serua, Namosi. Io. Rua na macawa Serua. Kevaka e sega, keitou na solia taucoko na yasana Namosi me nomudou taucoko Serua na vula o Vakada. Keitou qo, keitou tekivu na yabaki 2022. Sa dina. Wara na leqa. O Kadavu? Kadavu e sa curu tu mai loma, eratou curu mada ga mo ratou. Baleta ratou bibi cake, sa liu Nadroga, sa liu o Ba, sa lako qo ra, isa. Ia, dua na lako mai. Au vakabula tale tiko ga vei rau na luvequ, rau tiko mai Bolatagane. E dua qo Sersio Roko Tagalevu. Isa, bula Sio. Bula Tako, vata kei Soqe Vula, na nona code name, na yacana koya Ratu Enosi Basituka. Sa dina. Bula na luvequ Enosi. Io. Vinaka vakalevu nomudrau vakarorogo tiko mai nikua. Vinaka, vinaka. Vinaka, Doctor T. Io, vinaka, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai. Vakavinavinaka sara tiko vakalevu ira na sema tiko mai na veitalanoa ena loma ni macawa oqo. Vinaka vakalevu qei, Api Kurusiga. Na totoka sara vakaoti na nomu mai veiwasei vei keda na siga nanoa, e? Io. Siga nanoa. Veiwasei tale tu veitalanoa. Oi, o naita John Sandy. E, vinaka vakalevu sara naita John. Turaga Vasunibure rua. Io. Totoka vakaoti na ka mai wasea, taukena tale tiko ga o koya na kabani na Cover Corp. Totoka sara, ena sureti tale mai o koya me na lesu tale mai vata kei qei, e? Api Kurusiga. Vakavinavinakataki sara vakalevu na nodrau mai veiwasei. Vaka tale ga kina o Teito Tabaleka. Io. Se da qai rogoca oti ga na 3 na kaloko na gauna mai Viti. Eda kalougata ni ra sureti mai o ira na wekada vaqo me ra mai wasea tu na nodra kila ka vei keda na iTaukei. E sa qai vo ga vei keda me da na cakacakataka, e, na veika eda veiwasei tiko kina. Bula vinaka Nau, Merseni Vatu Tavuto, dou bula vinaka mai England. Sa, nodratou cagi beka mai England nikua? Io, o ratou sa cava, o ratou sa vakarau. O ratou sa katalau qo. Katalau, io. O, bula vinaka England, dou bula mai Jamani, dou bula mai Rope. Au kila ni sa gauna qo sa ra tekivu yadra mai kina, e? Io. Vinaka vakalevu na veitokoni ena yasana vakaturaga o Ra. Io. Io, ni se bera ga ni cava qori, Doctor T, au via cavuta ga dua na ka na na wekada o John Sandy. Io, na turaga ni Tailevu qo, Waimaro. Dua na ka na levu ni ka e tiko vua. Io. E vica mada ga na kabani lelevu e volai tu ena yacana. Io, e sa bera ni me sureti tale mada mai. Na qai mai vakamacalataka. Dina. Na levu na ka e na mai talanoataka, e? Sa dina. Ena Cover Corp, ratou sa cakacaka vata kei na TGA. E a wale ga na ka da raica tiko e cake. Ia levu na ka e tiko e ra. Dina sara ga. Ia na vula qo, na vula i Nuqalevu, vula i Sevu, vata kei na vula i Kelikeli, kei na vula i Gasau, vata kei na vula i Doi. Eda na tiko mada ga i Viti Levu. Donu. E? Baleta na yabaki sa mai oti, me sa da bau wavoki. Da gade sara e Lau, da gade sara e Cakaudrove, Vanua Levu, e? Lomaiviti. Sa qai tou nanuma, io, sa marauta mada na vodo waqa, tou sa bau tale mada mai Viti Levu, me mai talanoataki mada o ratou na taukei ni qele e Viti Levu, e? Koya nai, eda sa mai sema tale ia, me da sa veitalanoataka tale mada na italanoa makawa. Ena yanuyanu totoka qo eda sarava tiko qo. Ia. Yanuyanu rairai nakua, na yanuyanu o Viti Levu. Lesu tale mai na vanua e tekivu kece kina na ka kece. Madonu, madonu. Vakabibi, Doctor T, na yasana qo, na yasana o Ra. Io. Me vaka na ka iko vakamacalataka tiko na nikua ra veiwekani, nikua da na rogo italanoa. Io. Da na binibini italanoa e keli tu mai qo, vaka ga na macawa sa oti. Io. Ka tiko mo Bill Tukitei, na veitalanoa qo me 3 na aua. Bill. Bula, bula Bill Tukitei. Bill, vakadreta vinaka na bele tiko. Veitalanoa qo na lai yadra tiko, na lai moce. Io. Io, gauna qo lose, lose rawa, lose. Sega, na yasana vakaturaga qo, Doctor T, ni veitalanoa kece tiko na veitarogi vanua. Io. E lesu tale tiko na kedra isema ena Kauvadra. Io, da qai raica kina na vanua kecekece qo, e? Io. Na, raica qo na ulunivanua kece qo, e? Da qai raica qo na Drau Plateau, e? Toka qo, Nadarivatu, Na vanua kecekece qo ko ra sili tu kina qo na yaubula, e? Io. Ko da veitalanoataka tiko qo na Nausori Island qo. Nausori Island, e qo Tuvatu tiko mai sala qo. O Vatukoula toka mai sala qo. Na vanua kece qo ko ra kune tiko kina na koula. Io. E? Ia na loma tale ga ni veiulunivanua qo ko ra kune tiko kina na veimanumanu. Veiyaubula. Ko da vulica tiko, e, ko na soqe. E, ko e kunea mai Koreanitu. Io, na ko na soqe. Shy ground pigeon, e? E taubale na. Io, dau mamadu na soqe qoi. Io, rai macala e tautauvata beka na soqe mai Namosi, Tewarai. Keitou sa vuka. E? Ke keitou taubale tiko keitou laukana. Isa. Io. E, kemudou li na dau vakamate ga. E, na neitou manumanu ka. Io. Bula vinaka Emily Ma, dou bula vinaka mai Niusiladi. E, sa da qai gole qo, da qai gole wavoki qo. Raica ni da vulica tale ga na geography. E, au dau na vei kemuni na turaga na marama ni vakarorogo tiko mai. Au dau taleitaka vakalevu na mape. Au a taura noqu matai ni koroi na university na geography. Koya na au dau vakaraitaka tiko ia na mape. Me yaco vei iratou na wekadatou i Serua ni toka qo na vanua ni na white water rafting. Io. Ena Bukelevu, e? Qori, totoka, e? Mai kina, io. Io. Na vanua kece lako mai kina na drainage ni vei, na mountain ranges qo, e? Na drainage kece ra vuli mai kina na veiuciwai lelevu. Dina sara. Vaka daru sa vakamacalataka tiko ya na Sigatoka River. Sa qai gutu vaqo na Navua River. Navua River. Sa qai lako mai qo na uciwai mai Ba. Ba. Io. Sa qai tiko koya gole vaya i Narewa, e, Waimanu, io, Wainibuka. Io. E, gole sara yani vaya. Kena dua na basa ga ni Wainibuka na uluna ya, koya lako tiko mai na Kauvadra. Io. Io. Ko gona e rairai nako ni da raica na mape, e, da vulica kina vakalevu, e, da cibitaki keda, da kalougata na tiko e Viti ni tu na noda iyau. Iyau vakaitamera e sega ni caka rawa, eda kalougata kina, e? Ia, qo tale dua tale na mape da rawa ni raica na bibi ni noda kila ni wasewase vakamatanitu ena vanua mai Viti, na matanitu o Kubuna, e, na matanitu o Burebasaga, vata kei na matanitu o Tovata. Dua na ka bibi qo meda, mera vulica sara tiko ga na luveda, e? Ira na luveda mera kila na iwasewase kei Viti vaka tu qo. Dina ni so ra dau kaya qo na wasewase vakakoloni. Ia, sa ra biuta mai na matanitu vakakoloni, sa mai da mai donuya o keda na gauna nikua. Ia ka bibi ga meda kila, e, na cava na bibi ni vanua kecekece qo, e? Ia, totoka, e? Ka bibi meda vulica, baleta e vica na italanoa e gole tiko nikua, e lako sara tiko ga kina na noda vulica, e levu na ka me baleta na yasana vakaturaga o Ra. Da vakavinavinaka vei Paul Qereti na nona gole mai, me mai vakamacala. Da vakavinavinaka tale ga vei Doctor Robert Nicoll, ena nodrau talanoataka na turaga oqo na veika e yaco ena loma ni veivanua kece eda sarava tiko oqo, e, ena gauna vakoloni. Dua na ka bibi ya meda kila na veika itukutuku makawa, eda qai rawa ni da vakadeitaka kina e levu na veiwekani makawa. Se cava, Lavo? Donu vinaka, Doctor T. Toka oqo na itaba kei na yasana vakaturaga o Ra. Isa. Io. So na wekada e cavuta tiko mai me kerea mada vei Robert Nicoll na italanoa kei Savatu, e? Donu. Ena qai gole tale mai o koya. Lesu tale mai o koya. Io, e? Na qai lesu tale mai o koya me na qai mai tomana tale o koya na noda veiwasei. Ia da rai toka na mape qo, laurai toka mai o Rakiraki, Vatukacevaceva, Nanukuloa, Nanukuloa qo ko tiko kina na valenivolavola ni yasana, e, o Ra. Sa qai tiko qo na Burenitu, ko e teitei tiko kina ko na turaga ya, dau turaga dau tei uvi taudua mai na, au kila i Viti beka, ko talanoataka tiko o Teito Tabaleka. Tabaleka, io. Na levu ni tei uvi cakava tiko na turaga qo. O Madrai na yacana karua, e? Io, Jone Madrai. Jone Madrai. Isa, ke vakarorogo tiko mai qo na nodratou vuvale o Jone Madrai. Na matavuvale na koro Burenitu. Keitou sa vakanananu tiko yani, vakananumi kemuni tiko yani. Ena yaco dua na gauna keitou na veitaratara yani mo ni na sema mai na ivatavata qo, mo ni na mai talanoataka na nomuni tei uvi. Totoka vakaoti, e, dua na ivakaraitaki vinaka, turaga tau, ena nomuni vakayagataka na nomuni qele kei na nomuni gauna mo ni tei uvi kina. Totoka. Qo tale na mape wasea tiko o Doctor Aubrey Parks, dua vei ira na anthropologist a vakacegu, a cakava o koya na nona PhD mai na Australian National University. Ia, eda na raica mada yani vakavoleka, e? Eda qo na yanuyanu o Viti Levu ni se bera na 1945. Lavo, cava na murai na mape qo? Io, da raica kina na iwasewase makawa ni se bera na karua ni Vola Levu na 1945, e? Io, da raica na iwasewase, e wase tu vakadua, rua, tolu, va, lima, walu, ciwa, 10, 11, 12, 13. Na yasana e Viti Levu taudua. Viti Levu mada ga. Io. Ia ni sa mai oti na 1945, sa qai mai wase me yacova na na yasana sa mai tu nikua e Viti Levu ga mai na 13, sa dua ga, rua, tolu, va, lima, ono, vitu, walu. Walu. Sa walu ga na yasana e tiko Viti Levu. E levu na veiveisau mai yaco. Io. Levu na veiveisau mai yaco ena vuku ga ni veika e yaco tiko, e. Sa mai raica mai na wasewase levu 13. E mai yali kina o Lautoka, yali kina o Colo West. Io, Lautoka toka ya. Yali kina o Colo West, yali kina o Colo North, yali kina o Colo East. Kena ibalebale e kauta laivi ratou lewe va. Sa qai mai yaco me. O, e wase kece ga vadua o Ra. Io. Io. O sa qai. O ira sa vakarabailevutaki ga, e? Vakarabailevutaki. Vakarabailevutaki, io. O Ra vata kei Ba vata kei Nadroga, e? Totoka. O Lautoka vata kei Nadi. Io. Sa rau lewe rua, e? Rau lewe rua. Me sa mai rau wase yasana o Ba vata kei na yasana o Nadroga, e? Totoka dina, e? Vinaka meda vulica tu na veika vaqo. Levu na ka eda vulica, qo tale dua tale na mape e vakavolekataki keda ena so na veivanua. Qo so na vakadidike e ratou vakayacora mai na University ni Ceva ni Pasifika, ena nodratou a gole yani i na koro tubu. Laurai toka mai ya na koro na Vunivi, se na koro qo. Keitou a laki kelikeli kina na Fiji Museum ena 1997. Keitou lai kelia kina e vica na nodratou koro makawa lai mapetaki, sa totoka na veibaravi kecekece qo, e. E dua na ka e veivakurabuitaki kina dina na toba qo na Viti Levu, Bei, ni tiko i ke so na koro makawa era vakayaca kecekece na veivanua kece ko sa da kila tu qo, Verata. Levu na veika veivakurabuitaki era kune tiko na loma ni toba qo, ka sema yani kina yasana o Tailevu. E dua na ka tale ga, Doctor T, e levu na wekada era dau nanuma tiko ni o ratou na yaca qo na Drauniivi, Tomuniivi, vata kei na Vuniivi. Na Vuniivi, era nanuma ni e vaka eda dau taura cala, e? Ni yaca ni tikotiko e duidui na vanua kece era tau tiko kina, e? O na Vuniivi vata kei Drauniivi, sa qai Tomuniivi, e? E, se dou bula vinaka mai Dama, bula vinaka mai na Korovou. E, se vica na veikoro toka qo, e, Namara, o Sawanivo, Nasau. E, keimami vakabula sara tiko yani vei kemuni kecekece mai Saioko. Isa, ni bula, ni bula vinaka na veiwekani o ni sema tiko mai ena yasana vakaturaga o Ra. Vinaka, vinaka vakalevu. Isa, io. Totoka, e, totoka vakaoti na veitalanoa eda veitalanoa tiko kina, ena kena veitalanoataki tiko e levu na itukutuku me baleta na yasana o Ra, na 20 na tikina, e? Eda veitalanoataka tiko. Na raica vakaraitaka tale mada vakadua na otioti ga ni noda mape. Au kila ni vuqa vei kemuni o ni sa kila tiko qo na tale na nodratou mape mai na USP, vei ratou na tabana ni rescue. Io, totoka dina vakaoti na nodratou vakaraitaka tiko na veitikina taucoko ena yasana o Ra. Tekivu sara mai vei Rakiraki, o Navolau, Naroko, Raviravi, Nailuva, Tokaimalo, Saivou. Nalaba, Saivou, Navitilevu, isa, Mataso, Nalawa, Nailuva, Nasau, Nababa, o Lawaki, Nakoilava. Nakoilava, Buraiwai kei Buraivanua, Kavula. Na tikina o Kavula, kei na Korotubu. Na Korotubu vata kei Navitilevu. Totoka. Kei na tikina o Saivou, e? Eda marautaka vakalevu, sega ni guileca kina na tikina o Navolau. O ratou toka kece e Batiniwai, e? Da vakavinavinakataka vakalevu na vuli eda cakava tiko ena vula oqo, ni levu sara vei keda eda mai kila na veitikina kece qo ena yasana o Ra. Au mada ga dua vei ira na vakavinavinaka tiko ena vuli qo, ni mai levu sara na ka au mai vulica. Dina niu sa gole vakalevu i Ra ena noqu laki cakacaka vakadidike, ia ena noqu mai vuli tale tiko na vuli kelikeli qo e lavo. E levu sara ga na ka au vulica me baleti Ra. Na vuli kelikeli ni keli mai na ka sa matua. Dina. Na me sevu vei ira na noda iliuliu vakavanua, e. So na ka sa tu qo sa matua. Dina. Sa kena gauna me keli mai, me da veiwaseitaka, da veitalanoataka, me ra na veisautaka, me kauta mai vei keda na sautu, e. Dina sara. Ia, e ka dina sara ga iko na yasana vakaturaga o Ra. Totoka. Da raica, dua na ka na levu ni iyau bula. Isa. E tu kina, da vakavinavinaka gona vei ira na wekada era vola na ripote vaqo, me ra na mai wasei yani. Dina sara. Cola vina Caroline Veiongo. Isa, ni bula, ni bula vinaka na qai sema tiko mai. Lavinia Natuna, isa. Io. Nasau, Nalawa, Ra, au vola ka au bula kina. Sa dina. Ara na yadra Lavinia Natuna. Isa. Vinaka, vinaka vakalevu sara ena nomuni sema tiko mai ena noda vuli kece tiko ena ulutaga me baleta na yasana o Ra, e totoka, totoka vakaoti. Macawa sa oti, e a veitalanoataki kina e levu na ka e vakatabakidua ena tikina ga o Rakiraki. Keirau mani, keirau veivosoti vei ena vo ni 19 beka se 18 na tikina. Io. Ni sega ni tarai vakavinaka na kemudou italanoa. Ia sa da veitalanoa ga vakarabaraba me rawa ni o ni qai semata mai na vanua cava e lekati tiko kina e levu na ka. Ia nikua na veitalanoa kei na korotubu. Io. Na tikina na korotubu ni levu era taroga tiko mai na mataivola oqo na Vuakaloa. Se ra dau kaya ira na kai Toga na Puakaloa. Ia, vei keitou mada na laqo vakanabukabuka na vuaka, na vuaka loaloa. Ia. Qo era na tamatama ni vuaka ni veika oqo na batina ra vata oqo. Ia, e sega ni digitaki vakaveitalia na yaca ya, Vuakaloa. Na vuaka ni vakasasa e loma ni veikau, o koya e bobo na matana. E sega ni vagataka na yaloka ni matana. E bobo, e vagataka ga na ucuna. E cici ga o koya. Ia. Bera na koli, bera na tamata. Ia na vuna e vakayacani kina na mataivalu ya. Mataivalu vakadomobula. Ena tarai tiko kina na tikina vakaturaga oqo na korotubu. Keirau veivosoti kina vei keda na vo ni veitikina. Ko kaya tiko vei Doctor T, au a diva me a viavia rua se tolu tale na vula. Lekaleka, e? Ia, me rawa ni tarai kina vakavinaka na veitikina kece oqo kei na kedra italanoa makawa. E sa bau sautu dina ni da vakadikeva, e? Kua ni leqa. Ena toso tiko na veitalanoa, keda lai yaco yani vei ratou yani Tasiri se Tailevu. Io. Ke qai so tale na itukutuku baleti Ra, rawa ni wasei mai, rawa. Rawa. Io. E ka bibi tiko ga meda veiwasei, e? Io. Io. Ke sega sa wawa sara beka mai qo. Donu, baleta ni sa na vica na vula yabaki sa oti, so ra kaya tiko ni veitalanoataki tiko lo, vakacava na mataivalu na Puakaloa, Vuakaloa. Io. Vaqo, io, ni sa na cici mai na Puakaloa oqo, duri vakavinaka. Era na yadra. Era na yadra. E? Mataivalu mai na korotubu. Totoka, mataivalu vakadomobula. Io. Ke so tale tikotiko so na nodra italanoa me baleta na Puakaloa. Io. Ni wasea tale ga mai, baleta so beka na ka keirau na wasea. Io. Ena veiduidui beka vata kei na nomuni italanoa. Talanoa. Io. Kevaka tiko tale vei kemuni dua tale na italanoa ni Vuakaloa, ni qai wasea mai, e? Donu. Io. Au mani nanuma kina, Lavo, dua tale ka o ni via wasea, Lavo? Sega, sa laivi vei kemuni. Io. Kevaka ni qai ka, qai pasi mai. Oi, donu, donu. Io, na vuna au vinakata ga kina me da veitalanoataka na, se bera mada ni lai talanoataka mada na mataivalu levu qo na Vuakaloa. E tiko na isema ni Vuakaloa vata kei na ivalu yaco mai Kedekede, ena yanuyanu o Lakeba. Eda na lai yaco na Lakeba nikua. Ia, au nanuma mada ga me da lai raica se e vakacava tu mada na veikoro makawa ena gauna i liu. Right. Baleta o Kedekede o koya e dua toka na koro vakaitamera. E drodro, se koro ni valu e tu ena delana levu taudua mai Lakeba. Ia, na tiko nodratou delana mai Kedekede, ia na veiyasai Viti tale ga era tu. E levu na veimataqali koro ni valu. Dua ya o Korolevu, na vei iratou na wekadatou mai Lovoni, mai Ovalau. Au kila ni vuqa tale vei kemuni e tu tale ga na nomuni veikoro makawa se na koro ni valu ko era tu ena veiulunivanua, e vanua ni drodro. Ia, e dua na turaga qo o Lockerbie, William Lockerbie. O koya e vaka e dau turaga dau soko, dau tale tiko ga mai o koya na gauna ni vaqarai tiko mai kina na tovuto. Ia, nona gole mai o koya na 1808. Ia, 1808, qai mai tao na nodratou waqa ena toba mai Bua. Dou bula vinaka na wekada mai Bua. Vei ratou na Tagi Vetaua. Tagi Vetaua. Ia, ni bula, ni bula vinaka. Ia, na turaga qo o William Lockerbie, e gauna e sa kasa kina na nodratou waqa, qai mani tiko o koya vata kei ratou le ono tale na nona kaimua. Ia, ratou sa mani lai tao tu i Bua, sa qai tiko na nona diary. Kila ni o ira na wekada na vavalagi era dau vola na nodra journal, e? Ia na nona journal na turaga qo, William Lockerbie, e sogo tubu tu ena nodratou vuvale mai Igiladi, e sivita ni 100 na yabaki. Qai ratou sa qai vaqaqara yani na luvena kei na makubuna beka vakarua. Ratou sa qai doladolava na nona kato, sa qai kune mai kina na nona diary na turaga qo. Ia na loma ni diary qo e volai tu kina vakamatata na veikoro makawa e a kunea na qase qo. Sa qai mai volai vakaivola e dua na nona ivola na 1982. Sa voleka tale ni sivita e 100 vakacaca na yabaki. Ia, Na ka e vola o William Lockerbie ena nona ivola, na nona vakamacalataka vakamatailalai na veikoro ni valu e kunea vakauasivi vei iratou na wekadatou mai Bua. Ena nona kurabuitaka o koya na cere vata kei na balavu ni koro idrodro vata kei na nodra koro ni valu. Totoka, totoka vakaoti. Ia, na nona gole i Bua, sa qai dua tale ga na koro makawa e vola na turaga oqo, William Lockerbie, ena nodra sa tekivu lako tiko mai o ira na waqa na gauna makawa, na waqa ni vaqara yasi. Donui sara tiko ga o ira na sa lako mai, ni o Bua e kilai tani na levu ni yasi e tiko mai kina. Sa qai vola tale ga o koya ni dua tale ga na koro makawa e toka volekata na uciwai o Dreketi. Qo ena Vualiku kei Vanua Levu. E volai tiko qo ena dua na ivola ena 1978, na kena author o Dodge, 1972. Taqana e 186. E vola tiko kina o koya na veikoro makawa qo, e. Ia, ena ivola vata ga qo, koya e vola tiko qo, ia dua tale na ivola mai na 1810 kei na 1812, Lavo. Qai volai tale tiko ga mai kina e dua tale ga na ivola e volai vakaviti na rua na mataqali koro makawa. E volai tiko vaqo e dua na koro vatu. Ko qo ko na koro makawa era bai vatu. E, ra bai vatu. Sa qai tiko tale e dua na koro waiwai. Ko qo na kena bai, se ra qai curu kina na wai me vaka me drodro, e? Me taqomaka na, se na yacana beka vakaperitania na moat. Au kila vei kemudou na tiko mai Igiladi, ena levu sara tiko vei kemudou dou sa na raica, e levu na nodra idrodro o ira na turaga ni Igiladi, se o ira beka na kai Roma, se na gauna makawa, e? Io. Era kurabuitaka o Lockerbie, e kurabuitaka o Dodge, kei ira kece na vola qo, era vakacava? Ni o ratou na kai Viti qo, era sega ni ra vuli, e sega ni tu vei ira na kila ka. Ia, e vaka ra veibeci beka, ia na kila ka e qai tiko dina i loma i Viti sa tiko vinaka sara ga. Sa qai ratou vola tiko na nona diary qo o Lockerbie, e vola toka o koya vaka, vola, e cala toka na nona vola, kaya o koya, Gorobato. Gorobato, GOROBATO. Na gauna sa qai caka kina era, sa qai tukuna, sega, sega ni mai Gorobato. Qo na Korovatu. Gorobato qori sa vosa tale vakadua. Sa qai tiko na koro waiwai, o koya e vola tu vaka Goroway. Goroway, e? GOROWEY. Baleta ni rogoca ga o koya na rogorogo vakavavalagi, e? Vola ga na rorogo. Io, ko rogo, vola ga o koya na rorogo. Sa qai ratou raica na kena vakadidike, sa qai tukuni sega. E sega ni Goroway, e Korowaiwai. E? Sega ni Gorobato. Na Gorobato, na Korovatu. E? E bai. E, da qora, sara ga mai na mosi. Sega, o taleitaka na, e bai vatu. Doctor Tina, nona vola. Totoka, e? Nona vola o koya. O ira na qai mai vakadewataka na ivola, sa ra qai vakadodonutaka. Vakadodonutaka. Io, e, totoka vakaoti, na veitalanoa qo na lai tini kedekede. Kedekede, qori. Io, toso tale tiko na veitalanoa. 1830, e dua na turaga o John Twining. E, John Twining, o koya tale ga a laki takasa na nona waqa, mani lai tao tu kina o koya mai Lakeba. E, na nona tiko gona mai Lakeba, qai vola gona o koya vei na nona diary, o John Twining, ni raica o koya e dua na tamani koro levu. E rauta beka ni ra tiko kina e 400 ki na 500 na lewe ni vanua. E? Qoroqoro o koya, qai tukuna o koya ni raica tale ga o koya e so na koro waiwai, e koro qai ra viribaita tu na wai, ena loma ni tauni qo mai Lakeba. E tukuna o koya sa bau dredre, dredre sara ga me dua me takosova se me cava na yacana vakaviti dina, me basuka. E, me basuka na bai vatu, o koya e sa ratou toka mai kina na wekada ya, mai Lakeba. Ia, kainaki tiko ni rairai, qo beka o Kedekede, io Kedekede e cere sara toka, vica tale na vanua e volai tiko ena vakadidike au a cakava, tiko o Ulunikoro, kevaka dou vakarogo tiko mai na wekada mai Lakeba, dou na rogoca tiko beka so na yaca ni koro qo, e? O Ulunikoro vata kei Kedekede, o rau qo vaka me rau ulunivanua cere toka ena yanuyanu o Lakeba. Ia qo, vakadinadinataka na turaga qo, John Twining, ena nona laki takasa ena 1830, a mani vola o koya na nona ivola ena 1850, ni vola gona kina o koya dua na tamani koro vakaitamera era tiko i loma 405 na tamata, Lavo. Sa bau mai Lakeba. Ia, o ratou na wekada mai Bua, o ratou na kaya tiko, isa, sa vakacava William Lockerbie vata kei na vakadidike yani vei koro vakaitamera. Na qai yaco mai na gauna nei Bua. Ia. Sa na qai vakamacalataki kina. Donu. Na italanoa nei William Lockerbie. Donu sara. Right. Ia, na vula i Balolo Lailai. Vula i Balolo Lailai. Donu. E? Ia, vinaka, vinaka vakalevu. Ia, toso sara tiko na noda talanoa, ni talanoa makawa, e? Ena 1831. Qo e dua na turaga o Captain Ingleston. O koya e lako tiko mai qo, ko me mai vaqara dri. E dri vata kei na daku ni vonu. E, na vonu, e dua na ka na ratou vakayagataka na daku ni vonu me ra veisataka, e, me rawa kina ilavo. Ta ka sau levu qo, na taku ni vonu. Sa qai vakamacalataka o Captain Ingleston in 1831, e ratou soko volekata yani a yanuyanu o Naigani. Qai ratou raica gona kina e dua na koro cere. E tukuni gona na vola o koya na nona ivola, na nona diary, ena 1831, ni tukuna vaqo o koya. Ena wilika yani vakaperitania, there was a hill fort situated on the most lofty part of the island and inaccessible except by a very narrow pathway that could be defended against all numbers. Ia. E, ni raica gona o koya na cere ni vanua oqo mai Naigani. Se tiko ga mai kina oqo me yacova nikua. Na nodratou koro makawa, e? Rogorogo vinaka. Ia, dua tale ga na koro makawa tale ga se Drodro, a kune tale ga mai Bua. E? Ena vanua o Wailea. E, sa ratou na vakarorogo toka mai Bua sa. Nodratou cagi mai Ba qo, sa yaco ga cagi mai Ra. Sa ratou talanoataki Bua tale ga. Io, e sema tu na veiwekani. E, na veiwekani ni vanua o Ra, vaka tale ga kina mai Bua. Ni o Ra ga toka mai na uca na Central West. Io. O Bua toka yani tai. Qori sara ga. Toka na veiwekani. Io, na sara ga. Toka na veiwekani, e? Io, ya mai na 1831. Tou toso sara qo na 1840. E, 1840. Kemuni sa dau rogoca tiko, sa dau talanoataka tiko o ratou Charles Wilkes. Wilkes, io. E? O koya na turaga na Commodore mai Amerika. Ratou a gole mai na United States Exploring Expedition. Qo na ratou talai mai vakamatanitu mai Amerika, me ratou mai mapetaka kece na veiyanuyanu e Viti. Na ratou sa qai gole gona mai qo, ratou sa qai vakadikeva, ratou vola o ratou, rauta beka ni vitu na veiulunivanua era koro ni valu ena veivanua kece qo. Ratou gole yani Lau, o ratou kunea kina. Ratou vola sara ga na nodratou ivola na yanuyanu o Totoya. O ratou lai yaco tale ga i Totoya. Ratou vola tale ga na veikoro makawa ena yasana o Lomaiviti. Ratou vola tale ga na nodratou ivola ena veivanua kece mai Vanua Levu. Na yanuyanu o Vanua Levu. Kei na veivanua tale ga mai Lau, sega tale ga ni guileca kina na wekadatou mai Yasawa. E totoka vakaoti ni da qai raica na ka era vavola tu ira na turaga ni Igiladi, ira turaga ni Varanise, ira na turaga ni Amerika, ena nodra mai vakadinadinataka tu na kila ka e tu vei ira na noda qase, ena nodra tara na veimataqali koro makawa vaqo, Lavo. Totoka, e? Ia. Toso tiko ga na noda veitalanoa, eratou raica ratou na, sa tiko na ulunivanua vaya, sa qai tiko tale ga koya e lako ena vanua vakatautauvata. Sa qai tiko ya na ring ditch. Ring ditch forts, e toka na vanua vakatautauvata, hill forts, koya lako i cake. Ya na kedrau duidui, e? Ena yacana vaka-archaeology, ya na two types of human habitation. So the first one is a ring ditch fort, koya lako ga i dela ni qele, flat land. Tautauvata. Tautauvata. E levu na gauna dau vakayagataki na uciwai, e? E dau divert mai, se mera vanadroi mai na uciwai, me rawa ni curu maliwa ena loma ni koro waiwai, sa qai drodro sara na wai. E? Ya na ka era cakava na qase. E, mada ya. Tiko tale ga vei iratou na kila ka ni engineer. Kemudou na British Army, dou vakarorogo tiko mai qo. E sega ni tiko vei kemudou na engineering. E rairai na engineering mai England, e vu tale beka ga ni Viti. E totoka na isema ni vanua era cakava kina. Vei iratou mada ga mai, o ratou na qase mai Wailea, se Nalea. Io. Io. O io, mai Wainimakutu. Wainimakutu. Io. Eratou veisautaka na vanua e drodro kina na wai. E colo i Namosi sara i cake vaka. Loma ni vanua. So na wekada sa lesu mai na qarawai e Wainimakutu. Io. Era kurabuitaka na wekada na turaga ni valagi. Na kena tu na mataqali ka vaya. Ra vakataroga e kauta mai vei na nodra vuku. Ia ni ra mai vola tiko, keda ka tiko sega na ka qo sa tu makawa vei keda. Io. Yeah, this is us. Yes. E, qo na keda italanoa, dodonu sara ga meda cibitaka, meda marautaka. E, io, totoka vakaoti. Ia, na turaga qo Wilkes, na nodratou lako mai na 1845, Eratou sa qai gole gone yani Lakeba. Koya sema tiko cava, na so beka na taroga, na talanoa beka ni cava sa lako qo. Qo na talanoa qo na laitini ni kedekede. Baleta ni sema vata mai kei Puakaloa. Eratou na wekadatou mai na Korotubu. Sa qai volai tiko kina qo ni 1845, volai tiko qo vei na nona ivola o Wilkes. Ni tukuni kina vaqo o koya. On Lakeba, Mr Troughton and Dr Holmes were dispatched on shore to ascend Kendekende. The Kendekende. The highest peak of the island. The ruins of a town were found on it. This town was occupied for the purpose of defense against their enemies. Unquote. E? Da qai raica kina ya. Era vola sara tu ga o ira na noda qase na veitukutuku makawa vaqo, ia. Na tarai tiko vata vei keda na iTaukei ni gauna nikua, eda dau cibitaka beka so na italanoa vaya. Se da sa raica beka ga, o, qo era talanoa makawa, na talanoa ni jimoni. E, na talanoa ni tevoro. E? Au kerekere me da veisautaka mada na noda rai, e? Me da vakacibitaka mada na ka era cakava na noda qase. Qo era sega mada ga ni kau mai na katavila, se kau mai na cava tale, na kuruva, se koya vaka na, warai. Warai na kuruva, warai na katavila. Vakayagataki sara ga na liga vata kei na kau. Dina sara ga. Era dau solesolevaki tale ga na noda qase. Io. Ni caka tiko so na ka vaya mai vaka mai Kedekede. Na wekadra kece na Yatu Lau mai yaco yani Lomaiviti era na lako yani. Me ra lai veivuke. Ia, me vaka ni da tiko ena yasana o Ra. Au mai nanuma me da gade tale mada i Ra. Donu. Na veitalanoa oqo, e? Ena yanuyanu o Malake. Ia, na o Charles Wilkes, ko na turaga ni Amerika, koya e lako mai ya na 1840. Koya e lako tale ga i Ra. Ena yanuyanu oqo, qai volai tiko kina oqo na nona ivola, au na wilika yani vakavavalagi, e? E volai tiko kina oqo, quote, "This island is 800 feet high, and on top are the remains of a fortification of a stone whose walls are 4 feet high, 4 na fiti, surrounded by a moat several feet deep and 10 feet wide." E? 4 feet high and 10 feet wide. Vei kemudou na engineer, sa rawa sara ga ni dou cakava na nomudou fika i loma ya. Qo ena yanuyanu o Malake. E, vinaka vakalevu vei kemudou na veiwekani ena yasana o Ra, sa bau lai volai tale toka ga na nodratou ivola na turaga mai Amerika. Na gauna oqo na nodratou itukutuku kece, tu kecekece na museum e Amerika. Kevaka e tiko beka so na wekada era tiko e Amerika, era turaga se marama ni Ra, ni qai veitaratara mai, rawa ni vakasolia yani vei kemuni so na museum. Mo ni laki gade kina, mo ni laki sarava kina e so na itukutuku makawa, e. Au kila na macawa oqo ni raica tiko beka noqu biuta cake tiko yani e so na saqa ni wai, e dua na saqa ni wai vata kei dua na kuro ni vakasaqa, kuro ni Viti. Io. Qori sara ga e kune ena dua na museum ena State of California. E a vakasokomuni mai ena 1947. Ia, da marautaka ni maroroi vinaka tu. Kevaka e so vei kemuni na gone ni Ra, o ni tiko mai Amerika, e rawa ni soli sara ga vei kemuni na naba ni telefoni. Ena gauna sa na oti kina na COVID-19, e rawa ni o ni qai gole mo ni laki sarasara kina, e? Mo ni laki raica sara ga na mawe ni ligadra na bumuni, na tubumuni beka vakatolu se vakava, era vakayagataka sara ga na ligadra ena rairai vinaka ni kuro ni Viti, ena nodra cakava na kuro ni Viti ena yasana o Ra. Me na ni nanuma tiko o Ra, era dau tulituli. Tulituli ira na buda. Ena yanuyanu o Malake, Lavo. Na otioti ni marama e dau tulituli mai na yanuyanu o Malake, e a leqa na 1937. Na gauna ga sa leqa kina, sa mai oti na kilai ni tulituli. Vinaka na talanoa, Doctor T, raica na noda bure ni sa vutu coqa sara tu ga qo. 126 na device era vakarorogo tu, e. Oti qo sa na qai kaciva nodra nabu. Io. Me rawa ni toso tiko na talanoa qo, Bill Titikitei sa bole tiko mai o koya. Io. Oi, to, koya, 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 vinaka. Sa bera ni tukuna mai o koya na ka e bolea. Oi, oi. Bula vinaka, Bill. Bula, Bill. Bula, Clara Salelewa. Malo, e? Io. Tiko nodratou koro makawa mai Malake. Right. E dua na gauna qo da na qai gade tu kina, e? Ia, se baleta ni da tiko ena yasana o Ra, au na sega ni guilecava me dodonu me da gade tale ga i Kadavu. Io. Au kerekere me da gade tale ga i Kadavu, meu vakamacalataka kina. O na yasana o Ra, sa lako Kadavu, io. Io, e dua na turaga o Titian Ramsay Peel. E tukuna gona kina o koya ni rai tale ga o koya na, qo e dua vei ira na dau ni vakadidike, e lako tale tiko ga mai vata kei iratou na US Exploring Expedition, e. Rai tale ga o koya ni raica kina qo, na wilika yani. Numerous traces of a former extensive population and the remains of forts consisting of stone walls 4 feet thick. E, veitautauvata ga vei koya mai Malaki. Dina sara. E? And about the same height, surrounded by a dry ditch. They are always on the crests of hills. E? Da qai raica ya, Lau, Vanua Levu, Naigani, Malaki, Kadavu. Waya. Eratou mai Yasawa. E, eratou kua ni guileca eratou mai Yasawa. Io. Da qai raica kina ya na totoka, e? Ni veika ni era bulia na noda qase, era mai kurabuitaka o ira na vavalagi ra gole mai. Era lako mai Igiladi, oya mada ga o Lockerbie, after 100 years. Qai ratou dolava na makubuna na vakarua na nona diary. Qai laurai tu kina na nona vola tu vakamatailalai na nodratou koro makawa na wekadatou mai Cakaunitabua. E, sa ni bula re. Vinaka vakalevu na vuku levu vakatamera vei kemudou na wekadatou mai Bua. Sa dina. E vakacava nodra koro ni yadra o ira na kai veikau ko ratou mai na colo kei Vanua Levu vata kei ira na colo kei Viti Levu, e? Totoka. Ia, koya sa sega ni dra tarai rawa. Io. Veivakurabuitaki dina, e, ni da raica. Tiko baravi, ni da raica. Ia, mada ga ko ra tiko baravi, baleta ni ra soko wawasa tiko, era vodo tiko na waqa, era vakadodo rairai, e? Era veitaba, raica, o, dua na ulunivanua ya, dua na ulunivanua ya. Ia, na gauna ra sobu yani kina, ra qai raica, o, e sega ni ulunivanua wale ga. Era vukica na noda qase na ulunivanua kecekece qo me nodra koro. Koro idrodro, baleta me rawarawa vei ira me ra raici ira na nodra meca, e? Ni ra soko yani, se me ra cabe yani, era na qai tu ira na nodra yamata vuni, era na qai tu ira na bati. Ko gona ya vei kemuni na vakarorogo tiko mai. E dau tiko so na itutu vakavanua na bati, o yau dau vei ira na bati. Vei ratou noqu ta, e, mai na Tokalau, yau mai Kadavu. Io, o ratou bati balavu. O ratou na bati leka, o ratou na toko voleka ena yasa ni turaga, e. Ia na keitou na bati balavu, na neitou koro e toka sara ena batibati ni tikina o Yawe. Se na tikina makawa na Bukelevu. Na neitou itavi vakavanua, o ratou na neitou turaga, o ratou na neitou qase, me ratou na qarava toka, me ratou taqomaka na bai ni koro, e. Kakua ni dua e basuka yani. E levu era dau sasaga me ra lai basuka yani, ia sa ra cemuri ga me ra dro, e. Nodra itavi. Nodra itavi, nodra itavi na bati. Totoka, e? Vaka tale ga na mataivalu nikua. E tiko so na territorial forces era toka ga. Io. Qai tiko ira na lako, e. Qori. Me ra taqomaki o ira na tiko mai, me ra tarovi o ira na kaba mai, e. Totoka, totoka dina na veitalanoa. Io. Sa dina. Ia qo sa da na gole sara yani na italanoa me baleta na puaka loa. Qori. E, na puaka loa. Io, dua mada na vakamacala, Lavo, sa na ka o kunea me baleta na puaka loa. Se na nodratou vakayacani na mataivalu, se o ira na yamata vuni, e? Se ra dau kacivi tu beka o ira na mercenaries. Na cava beka na kena yacana vakaviti? Ra mataivalu. Sa cava beka, era na batikadi beka. Batikadi. Io, io, rawa, rawa. Io, batikadi o ira na meca, e? Ni o ira na the colonies of ants, e tiko na nodra role, e? Io. Io, e tiko ira na nodra iliuliu. Sa qai tiko ira na cakacaka, kevaka da raica, e? Sa qai tiko ira na yadravi ira na cakacaka. Io. Ko ira na mataqali kadi, na kadi vakarerevaki. Io, o ira na mercenary, era sega ni mataivalu ni koya e vanua o koya e bucini kina me caka na ivalu. O ira era lai kau tani mai. Io. O ira na mercenaries, e, era lako mai, e. O Viti e kilai tani kina, e? Io, na ka e dua tani kina o Viti, era qai lako mai na ka vale, qai levu na ka veivakurabuitaki era mai raica, e? O vinakata mo toso mada ga na nomu talanoataka na mataivalu qai kedekede, me qai raica kina na duidui. Vaka da raica mada ga vakaivolatabu. Oi, mataivalu saumi. Vinaka vakalevu. Io. Ka sa lelewa, io. Io. Mataivalu saumi, e? Donu. Io, era kau mai me ra mai, era saumi me ra mai cakacaka, me ra vakoti nodra cakacaka. O ira nodra mai valu ira, era sega ni via kauwaitaka o cei e, they got no political alliance, e? Era mai cakacaka ga vei koya e kauti ira mai, oti era saumi, oti era lesu tale, e? Io. E, da raica na iVolatabu na imatai ni Samuela, wase 17, e talanoataki kina italanoa nei Koliaci. E tukuna na iVolatabu ni o Koliaci o koya e sega ni kai Filisitia. E lako na tui Filisitia, e lai kauta mai eso na the mercenaries. Ni o Koliaci o koya na kai Kaca, na kai Kalatia. Ena colo kei Filisitia era tiko kina o ira na tamata dauvalu oqo. E yalataki vei ira na kedra isau, E lako mai era qai mai valu ena vuku ni tui ena nodra valuti na Isireli. Sa qai lako mai o Tevita ya, sa qai viriki koya e dua na irabo, lau nona qavokavoka. Sa qai na kena ka vo kece ya, eda raica na ka volai vua na iVolatabu. Ia ni vakadikevi na vanua e lako mai kina o Koliaci, o koya sega ni kai Filisitia. So e va sara ga na mataivalu oqo ni puakaloa. Puakaloa. Io. Ia na puakaloa e yaco tiko vakatoga, e? Io. Baleta ni sa mai tiko Ma'afu vata kei ira na Toga e Lau, e? Sa qai, ia na yacana ga vakaviti dina ga vei keda na vuakaloa. Vuakaloa. Ia na kena yacana vakalau se vakatoga na puaka. Io, talanoataka mada iko nomu talanoa. Talanoataka mada na nomu ko. Io, sega, au, because it's interesting to me tiko na kena background. Io, au na ka ga au raica ga yani, de da raica na vakaraitaki na ga ni kaya va na tui Filisitia, ni tiko na vanua vakaFilisitia, sa qai tiko na o ira na kai Isireli rau veivala tiko, lai kau tale mai dua mai tuba, me mai tovo vata kei iratou, me valuti ka qo. Ia, na veika e yaco mai kedekede, na ratou lako mai na puakaloa, na puakaloa koya na mataivalu mai na korotubu. Na kena italanoa e volai. Ia, dua tale na italanoa, eratou kaya tiko na wekadatou mai Bure. Ni mataivalu ya nodratou o ratou. Oi, oi, rawa ni qai tiko beka so vei kemuni na vakarorogo mai, e? Me baleta na italanoa ni puakaloa. E so era me na veika keirau raica, e? E volai tiko kina na korotubu. Ia, vei iratou mai Bure, ratou mai Bure. E Bure, Bure Wai se Bure Vanua. Au vakabauta ni Bure Wai. O, e Bure Wai, e? Kere Bure Wai, rau sema vata. Io, keda raica tale ga na vaka da raica na mercenary, e vaka era dau kumuni mai so na mataivalu, e? Me na duidui vanua, me qai mai dua na mataivalu. Era digitaki ga me na tamata qaqa. Donu. Vaka na US the Navy SEALs. They selected, e? Baleta ni gadrevi na ka tavi bibi qo, sega ni tavi rawarawa. Io, ratou lako ga vakatimi, sa tiko ga na ka me ratou cakava, me ratou vakayacora, me ratou lesu tale mai. A lesu tale mai, a koya na ivola ko e vakayacora qo mai kedekede, na nodratou lako mo ratou. Ke mai ka, mai na korotubu, sa mai Bure Wai ya, sa tiko rawa tiko na veiwekani vata kei Bau. Ia. Ena veivaluvaluti ya, e sega ni dua na nodratou cala. O, ratou i Bure, ratou kai na korotubu ga. Io, io. Oi, donu, donu. Vinaka, Clara. Io, vinaka. So, nodratou lako mai, o ratou lai kerei mai Bau, me ratou lako ena ivola ko e vakayacora tiko me kedekede mai Lakeba. Io. Io. So, lako mo ratou, mai vakayacori na ivalu, oti na ivalu, qo vakalekaleka sara, e? Io. Na kena matailalai tiko qori. Io, na kena matailalai tiko qori. Io. Ni mai oti na ivalu ya, na itokani vakasamataka tiko na ivalu ra dau valu kina o ira mai na tokalau e loma. Ni oti na ivalu, era na saumi. Io, ora qai, io. Ia, koya dau caka kina na gusu ni lolo. Qori. Ia, okay. Vakamacala mada qori. Ke kena qori qo semata mai sara. Semata mai kina. Io. Vinaka, vinaka vakalevu na vakarorogo tiko mai. Io. Io. Vinaka, Kalara Salelewa, io. Me da rawa ni raica tiko na, sa gole ga ni ka yaco tiko e Viti, e yaco tale tiko ga ena gauna makawa vakaivolatabu, e yaco tale tiko ga mai Europe ena matanitu vakaRoma. O na qai sereka yani na ka e yaco tiko ena matanitu o Perisia, ena nodrau ivalu vata kei ira na kai Kirisi through Alexander the Great. Na veika e a vakayacora na matanitu o Alexander, na nona mataivalu lailai, e qai lai kerei ira voleka ni 10,000 na mercenaries me mai vukei iratou me valuti Alexander the Great. So na vakanananu yani ni lai tagi valu se na kere valu e sega wale ga ni tiko vei keda. Ia ra kurabui na kai valagi ni ra lako mai ra mai raica. E kurabui mada ga ratou mai Toga. Ni lako mai na mataivalu oqo, e sega ni mataivalu ni Cakobau. E ratou lai kere tale mai dua na vanua, e. Toso nomuni talanoa. Isa, vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena noda veitalanoa, e, io. E talei sara vei au na noqu raica tiko na veitalanoa oqo me baleti ratou na imataivalu oqo na Puakaloa, ena nodratou mai kerei, e. Na kerekere gole sara yani Lakeba. Gole yani Lakeba, gole yani Bau, o ratou na wekadatou mai Bau sa qai gole i Ra, me laki kau mai kina na mataivalu oqo na Puakaloa, e dua toka na mataivalu qaqa. E dua ta e volai vakaivola vei ira mada ga na vola na gauna ya, era vakadinadinataka na icegu bula e tiko vei ira na turaga oqo. Ia na ka qai matalia gona kina na yaca oqo na Puakaloa, baleta o ratou na turaga eratou tiko na mataivalu oqo, era qumuloa kece. Sega ni dua na waka e laurai, e na vulavula tiko beka ga na loko ni mata na batidra, kena vo loloa taucoko. E gona, e na gauna era lako kina na ivalu. E dua beka ya na nodra sega ni vinakata me laurai na kedra irairai, vakauasivi na na kila na kena laurai na nodra identity, e? Baleta ni ra lako tiko qo, e lako tiko na ivalu saumi. Ya na ka e vakadeitaki kina na ika ni balebale na vuakaloa, e? Na yagodra e boro, boro loa kece, qumu loa. Ia na nodratou sa qai gole yani Lakeba, au na talanoataka mada na cava e yaco, e? Au na qai lesia matalesi tale vata kei na talanoa ni lavo. Ia na yanuyanu o Lakeba, ena gauna makawa e dua toka na yanuyanu e semata kece na vanua ena Pasifika. Era dau lako mai vakalevu kina o ratou na wekada mai Samoa, ra gole tale ga vakalevu kina o ratou na wekada mai Toga. Ia, da rai tale ga i loma i Viti tale ga, era dau cawiri tale ga ni vakalevu i Lakeba o ratou kece na veivanua kece au na cavuta saka qo, e. Vakabula sara tiko ni qo vei ira na wekada mai Kabara, Vuna mai Taveuni, dua na koro vakaturaga o Somosomo. Vaka tale ga kina o ira na wekada mai Gau, loma i Viti, na yanuyanu o Moala. E dua na vanua ni sotasota tiko qo o Lakeba. Ia, ni sa da qai mai raica saka qo, vakatulewa saka tiko na vanua vakaturaga o yanuyanu o Lakeba, ena levu ni veiveisau e yaco ena loma ni 200 ki na 300 na yabaki sa oti. Au kila ni da na veitalanoa tiko nikua, eda na suka lesu tale tiko ki na 1600 ki na 1500. Se bera mada ga na gauna ni Maʻafu qo. E? Ia, na ka sa qai laurai tiko na veisa e dau caka. E ratou dau gole mai Toga, era gole yani o ira na tiko i Viti, ra dau sota i Lakeba. Qai caka na veisataki kumi, na masi, caka tale ga kina kena dau veisataki tale ga kina se kau yani kina na drua lelevu, e ratou dau tara mai, e ratou tara na wekadatou mai Kabara. Ia, dua tale ga na ka e kilai kina vakalevu na yanuyanu o Lakeba, ena kena mai caka tiko qo na veisa, na kena veisataki tiko na masi, na ibe, na niu, na waiwai niu, vaka tale ga kina na drua. E yaco tale tiko ga i loma na nodra soli tiko na marama me ra vakawati. Ko era gone era marama ni Vuna, se marama ni Cakaudrove, se na marama ni Kabara, se Lakeba, era qai dau soli vata me ra gole yani me ra vakawatitaki vei ira na turaga ni Toga. O ira tale ga na turaga marama ni Toga, era gole tale ga me ra kauta tale ga mai na nodra gone yalewa me ra mai veiwatini kei ira na turaga i Viti, e. E vaka me kena senita kece tiko vakadua Lakeba. Ia, dua tale ga na ka e kilai tale ga i Lakeba na bulabula ni qele. Na nodratou qele o ratou e bulabula, e bula kina vakalevu na kakana draudrau, na uvi, na kakana cava ga, na jaina, na ka kece ga e tei e bula. Ia, dua tale ga na ka e qai kilai tale ga i Lakeba, me vaka au sa vakamacalataka tiko ya na nodra dau soli na marama, e, me ra kau yani me ra laki vakawati. Ia, dua tale ga na ka qai dau mai yaco tiko i Lakeba ya na kena mai veivosakitaki o cei me ra laki cakacaka, se me ra kau, me ra laki teitei, se me ra laki tawaqa, e vakayacori kece tiko ena yanuyanu o Lakeba. Ia, e tiko sara ga i yasai Lakeba, e tiko sara ga i yasai na koro o Tubou, ko sa koro turaga tiko na gauna oqo, e dua tale ga na koro o Levuka. Ia na koro oqo Levuka, e qai sema sara tiko ga kei na talanoa oqo ni valu mai Kedekede. Ia, au na qai semata tiko na yaca ni vanua, e? Ni caka tiko na veitalanoa oqo, da na semata tiko. Oi, lai coko tu mada vakacava o ratou mai Levuka? Ia, na semata lesu tale oqo, Levuka oqo, e sema lesu tale i Bau. Vaka da kila tiko o ratou na gonedau. Ra dau kacivi tiko beka o ratou na kai Butoni. E, o Butoni. O ira kece o Butoni, o ira Levuka, o ira vaka me ra gonedau, e. E, ra dau lai tiko sara ga na mataivola e wai, vei iratou na wekadatou mai Bau, vaka tale ga kina vei ira na wekada kece vaya i na baravi kei Tailevu, so na gauna ra lai veivuke sara ena yasana o Ra. Ia, mai Lakeba tale ga, e tukuni tiko na koro na Saqalau vata kei Vakano, e kainaki na vanua ya era cabe yani kina matai ni wasewase ni tamata era cabe yani kina, e tukuni ra gole yani Vuna. Taveuni, e? Totoka dina, au na noqu vakadikeva vakayacora tiko na vakadidike qo, e, vaka au taura vakabibi na yaca ni vanua. Baleta na vanua era dui gole kina o ira na noda qase, era dau kauta voli tiko na yaca ni vanua. Ia, e tukuni gona na nodratou matai ni koro vei ira na cabe yani mai Vuna, mai Taveuni, na yaca sara ga ni vanua ratou cabe yani kina, na yaca ni vanua ya o Lakeba. Ia, sa qai nodratou liliu sara tiko ga o Tui Lakeba. Sa dina. Ia, na gauna sa ra tekivu vakoro kina, ratou vakoro toka ga i bati ni yanuyanu, e, i baravi. Oti ya sa qai tekivu me ra sa vaqara vanua ena veiulu ni vanua se na veiulu ni koro. Koya e yaco sara ga ni matai ni nodratou koro me ratou cabe kina o Ulunikoro. Ia dua na ka da qai dau vakataroga tiko, na cava mada na vuna era tiko voli kina i bati ni baravi me ra qai toki ena ulunivanua. Me vaka au sa vakamacalataka tiko mai ya, e? Na nodra sa tekivu tara na koro ni valu, kena ibalebale era sa tekivu me ra yaco tiko beka mai eso na meca. Kena ibalebale sa ra yaco tale tiko mai eso tale na tamata vou, tabu saka yani. Ena vuna era sa ra tekivu toki kina o ratou na sa tiko makawa. O ira na lako vou mai sa ra qai mai tara vale tale, se ra mai vakaitikotiko e bati ni yanuyanu, e? Se baravi. Nodratou sa gole cake sara ga e Ulunikoro, sa qai gole yani kina me sa lai vakaitikotiko i kea o Tui Lakeba. E? Ia, da qai raica qo na veitalanoa qo lako sara tiko na 16 na vakacaca na drau. Gauna makawa se yawa sara o Ma'afu na gauna qo, e? Na gauna sa tiki mai kina o koya mai cake o Tui Lakeba, sa qai sota vata kei rua na turaga rau veitacini. O Pukuni vata kei Qilaiso. Ia o rau na turaga qo, o rau qai mai watina na luve i Tui Lakeba. E rua tiko na luvena yalewa, rau qai mai ni veikauwai, dua e wati Pukuni, dua e wati Qilaiso. Ia, qai dua na ka e yaco. Qai sega ni mani vinaka na nodratou veimaliwai. Me vaka ga eda kila na gauna nikua, so na gauna eda veilomani na gauna se ra qai veiwatini kina na luveda. Oti ga vakalailai ya, e yaco dua na ka e levataka beka e dua, se rarawataka e dua. Ia, na veimaliwai ya, sa tekivu kasura. Sa ratou sega ni veivosaki o nodrau isa, o Momo vata kei rau na vugona. E? O Pukuni vata kei Qilaiso. Ia, o na veitaroga beka kevaka e so beka na wekada beka mai Lakeba, era sema tiko beka mai qo, vakabula sara tiko yani vakalevu vei kemuni. Au mani lomatarotaro tiko ga meu kila. O Pukuni beka vata kei Qilaiso, rau sema beka i Kabara. E a dua ga na taro, e sega soti beka ni matata vei au, au mai nanuma meu taro beka ga e dua lakolako e dua e kila tiko, e. Ia, na matai ni koro e a cabe kina o Tui Lakeba, o Ulunikoro. Ia Ulunikoro e toka vakalailai vaqo, o Kedekede e cere toka. Ia o Tui Lakeba mai na baravi ki Ulunikoro, toki sara o koya i Kedekede. E? Sa qai lai toka i cake ya o Tui Lakeba ena nona cudruvaki rau na vugona. E sega ni taleitaka o koya e dua na ka e a yaco me baleti Pukuni vata kei Qilaiso. E? Io. Isa, ni bula, ni bula. Isa, io. Rogorogo vinaka na veitalanoa vaqo, talanoa makawa, e? Vinaka. Totoka. Io. Dou qo sa tukuni sa na sega ni ka, a bole me sa kua ni katalau. Ia na nona sa lai toka o Tui Lakeba i Kedekede, sa qai muri yani e dua na turaga na yacana o koya o Tui Vutu. O Tui Vutu, rau sa qai lai toka vata kei Tui Lakeba e Kedekede. Ia, o Tui Vutu tale ga o koya vaka me kavida tani mai e dua tale na veiba, a yaco tale ga e Lakeba tale ga. Koya sa qai lako yani, rau sa qai lai toka vata toka kei Tui Lakeba mai cake. Ia. O na yanuyanu qo na o Lakeba, o Kedekede a laki kelikeli kina o Doctor Simon Best. Kevaka e dua e vinakata e dua na ilavelave ni ripote ni kelikeli e Kedekede, ni qai veitaratara ga mai. Au rawa ni qai vakota e dua na kena ripote. Rau rairai vinaka na mape, sega macala au a maroroi tiko beka so na kena mape i ke. Awa, au na tovolea meu raica. O io. Toka qo dua na mape, io. Sega soti sara ni matata. Qo email taka. Ni qai kauta ga mai nomuni email. Io. Au na vakaraitaka mada ga yani qo dua na kena ivakaraitaki. Qo ni so na koro makawa. Qo mai Igiladi. Au nanuma ga meu vakaraitaka mada ga yani so na koro makawa era dau tara ena gauna makawa, e? Veva tu qo. Io, Viti sega soti sara ni vaqo. E, qo e dua na kena ivakaraitaki ga ni Hill Fort, e? Qo na mape, eda rawa ni raica kina na vanua e tiko kina qo Lakeba, vei qo Yanayata, qo Lakeba qo. E? Da raica ga mai Lakeba ga qo, vakababa sara qo, sa toka o Toga, sa ra qai toka ira na veiyatu yanuyanu kece au a cavuta kece ya, e? Raica qo Taveuni toka mai qo, o Vuna toka i ra qo. O Gau, toka qo Gau, ra gole yani, o Lakeba, na vanua kece kece qo, Kabara, Fulaga, ira kece na veivanua kece qo. E vaka me ra dau lai sota kece tiko i Lakeba. Lakeba vaka tiko me seda ni vanua ni veivoli, e? Ena gauna ya. Se yawa sara kina o Ma'afu. Ia qo, e vaka toka qo, qo na koro makawa Kedekede vei kemuni na vakarorogo tiko mai. Totoka, e? Io. Qo na mape e droinitaka o Professor Simon Best. Sa dina. Qo na uca na bala cecere toka. Io. Qo, e? E qo, vakaraitaki toka qo, qo na koro makawa, qo na vanua era vakaitikotiko kina, qo na mape ko na maka toka qo, qo na kena baranivatu qo. E, baranivatu. Dredre ni Cabeti. Dredre ni Cabeti. Sa qai toka qo na veikoro makawa, vanua ni caka lovo, ko qo na vanua qo e tukuni ni qo beka na agricultural terraces, e? Na vanua me tei kina na kena kakana. Io. Sa dua na kena ibalebale, Doctor T, ra qai lako cake na nodra koro ni drodro ya. Na ka kecekece sa tu kina, na wai, na iteitei, vanua me caka kina iteitei. Donu. Ni ra na lako kea, so na gauna lai vakavula, so na gauna vakayabaki. Vakayabaki. Sega tale na siro mai. Era toka sara ga mai kea. So na gauna ra raica na nodra koro makawa, ra dau saga me tiko na wai. So na gauna tiko era talai sobu tale mai ra. Ena batibati ni wai vaqo na tiko kina so, drodro toka kina so na wai, tei kina na uvi, na dalo, me ra tei wavoki tiko me rawa ni ra kana. Me rawa ni rawata tiko na nodra bula. Qo gona na ulunivanua kedekede ena yanuyanu o Lakeba. Sota e siga Sosio ni matata na mape qo, qo na yanuyanu o Lakeba, qo na yanuyanu na delana o Kedekede. Toka sara ga i lomadonu. Ni toka i ke o sa ni sarava kece wavoki na yanuyanu. Io. Ni mai caka tale ga na vakasamataka na kaba koro na siege. Io. Era na mai wawa tu na meca. Era na bati, era na iso mai, e? Era na lako mai na meca, era na mai wawa tu. Koya ko na ka kecekece me sa tiko vakadua i cake ya. Dina sara ga. Era raica o ira na, na nodra itavi gona o ira na bati. Me ra sarava tu na vanua era cabe yani kina na meca. Na bibi gona ni vuku. O ira na qase na nodra tara na nodra koro makawa, e? Ia, lesu tale mada na noda italanoa. Sa qai toka mai cake ya o loma ni koro, o ulu ni koro, vata kei Kedekede. E tukuni gona na koro makawa au vakaraitaka tiko ya, na nona itikotiko o Tui Lakeba, na yaca sara ga nona itikotiko o loma ni koro. Baleta ni toka sara ga e lomadonu, e, ni hill fort, kevaka o ni sa sarava oti ya ena mape. Ia, o ira kece na tiko ena delana mai Kedekede, sa ra qai vakatokai o ira me ra turaga ni na Rewa Damu. Se Chiefs of the Red Rewa Tree. Na vua ni rewa. Ko qai lako mai kina na ikacikacivi, e, se cavuti ni na turaga na Tui Nayau, e. Io. Ki vua na vua ni rewa. Ia, na turaga o Tui Vutu, ni nanuma tiko, a tiko Tui Lakeba, sa qai tiko Tui Vutu. Ia, e tiko tale ga dua tale ga na ilawalawa tale ga, ratou a kavida tale ga mai na dua na gauna makawa. Na yaca tiko ni nodratou ilawalawa oqo, o Coke ni Koro. Ia o Coke ni Koro, e toka vaqo o Coke ni Koro, o Tui Vutu sa qai curu yani ra me vaka me ratou sa lai tovo vata toka. Ia ratou sa qai vaka tiko ga me ratou timi vata. Ia, eda kila tiko ga ni na yaco na gauna, ni ra timi vata tiko na yaco ga na gauna e caka na veiliumuritaki. Ko na veitalanoa ni liumuri qo na lai tini sara vei iratou na Puakaloa. Baleta na tarotaroga tiko na cava mada na vuna tamata tiko kina qo, Doctor T, na italanoa qo. Baleta niu vinakata au mo semata na cava e yaco tiko mai Kedekede, se cava na vuna ratou kaci kina i Bau me lako mai kina na veivuke. Veivuke, right. Ni sa caka na ivalu, ni sa vakasamataka mada o Tui Lakeba, rau sa sega ni veivosakivosaki tu kei rau na vugona. Ni dua sa toka dua na delana e cecere, dua e toka na delana e voleka sara na cecere. Sa na yaco ga na leqa, e? Qori sara ga. Sa, ia. Mo ka ga na kau qori na Rewa, e vei keitou mada ga mai Namosi na Rewa na vasa, e? Oi. Ia, na yacana vakaLau beka se vakaBau na Rewa, e? Sa qai, donu ya? Donu. Ia. Sa ratou sa lai toka ya, e, toka o Tui Lakeba, toka o Tui Vutu, sa qai toka tale ga mai ratou na Coke ni Koro. Coke ni Koro, ratou vaka na yacana vakaperitania na offshoot, e. Ia ko ira qo ko ra dau rerevaki sara. Baleta ni sega tu ni macala ratou tu vei cei. Baleta ni ra veivala mai vata kei ratou qo, ratou se mai, ratou via mai toka i ke, ratou sega sara ni curu sara, ratou lai tu ga na kena veimama. Ka ratou tukuna ratou veivala yarayara. Vaculaki yarayara, dro yarayara. Sega ni toso na vanua, e? Ia. Ia, ko ra ka rerevaki ya. Ko ra ka rerevaki ya. Baleta ni da sega tiko ni da kila o iratou vei cei, e? Ia. Ia, nanuma tiko rau na turaga ya o Pukuni vata kei Qilaiso, rau qo rau veitacini, e rau vugona na Tui Lakeba. Ia, sa qai kilai tiko ni o Pukuni o koya e dau, dua na ka e dau taleitaka vakalevu ni caka vaqo na ivalu, e dau vinakata sara ga o koya me dau kana tamata. E dau kania vakalevu, dau levu, kila turaga kana levu beka. Sa qai tiko o Qilaiso, ko na tacina, e. Io, tacina ko sa qai kavida lesu tu mai, kavida mai vei Pukuni. O ratou sa qai lai tovata kei dua na turaga bete mai Kabara, o Tokairabe. Koya na vuna au via saga tiko kina meu kila, o rau beka ga na turaga qo, o turaga beka ni Kabara. Se baleta ni totolo sara na nodrau lai kabi vei na bete o Tokairabe. O Tokairabe mai Kabara. Ia. Sa qai gole mai o Qilaiso sa qai vaka me mai vakauqeti me lai tovata kei Tokairabe. Io. Qo me ratou sa lai cabe cake i Kedekede. Baleta rau na vugona qo rau sa tiko i ra. Vaka me ratou sa qai mai vakayagataki bete mai Kabara me ratou cabe cake. Baleta ni o Tui Lakeba kaya vei rau, au sega ni via raici kemudrau. E, drau tiko vakamalua mai ra qori. E, cava mada ya? Au qai vakawilika tiko na kena italanoa, au sa qai vakasamataka, sa dina. E dua na fika qo. Na totolo sara ni nodrau lai kabi vei Tokairabe. Tokairabe bete. Ia, da qai vakasamataka na gauna ya, na gauna dau caka tu kina vaqo na ivalu, o ira na turaga era na must ga, sega ni sega era na vaqara e dua na bete me mai vukei ira me ra kila, au na qaqa na ivalu qo, se au na druka. Ena nodra itavi na bete, e bibi sara ga na gauna ya, e? Sa kau sara mai qo Tokairabe. E tukuna toka mai qo dua na wekada qo. Ia, mani cegu mada vakalailai. Oi, donu. Mai maleka, vinaka na vakarorogo talanoa. Au kerekere vei kemudou na lai gunu ti, mo dou lai gunu ti. Io. Se so vei kemudou mo dou lai cakacaka mai Igiladi, se so e bera. Io, okay, taki mada. Taki. Io. Taki. Taki nosi. Okay, dua na wekada qo e tukuna tiko mai qo Josefata, ka koya isa na gadigadi, delai kedekede ena gauna au se gone kina. Dredre toka na vaqara sala cake, levu na ikeli, ka dau tu kina na bitu makawa. Na bitu makawa koya e tasi gagata tu, e? De lutu cala ga ya sa koya sara ga, sa vakamoce mai. Io, vinaka Josefa, ni levu tale ga na ikeli ya, e dau qai vakadrodroi mai na wai, me tu i vaka qo na wai, e? Sa qai tu i ra na bitu, e? Io. Me qiqi mai kina na meca, qai tau na nomu koni tau tiko vua na ikeli wai, e? E sega na bitu tu mai ra. Io. Io. Totoka, e? Bula Losalini Dravisau, dou bula mai Amerika. Bula Takonosi. Io. Sa qai kau yani kina o Tokairabe, e? Tokairabe da kila tiko ni bete mai Kabara. Sa qai kau qai lai so. E, Tokairabe. E, lako mai, lako mai, bau mai, bau mai, daru bau kaba. Ka sara mo Tokairabe, na cava daru vakacakava e colo. E? Ka sara mo Qilaiso. Orait, daru bau vata ra, daru vata, daru vakabula tu mada ra vei Tui Lakeba vata kei Tui Vutu. Io, Tokairabe, o rawa ni kila o koya na leqa matiko. Sa dina. Leqa matiko. Ia, o Qilaiso nona talai cake ya, e talai koya vakavi o Qilaiso e gone, e qase o Pukuni. O Pukuni o koya dau kana tamata, e? E talai o gone. E talai o gone. Me lako cake baleta kevaka e so na tamata tabusaka yani era se vo tiko mai na lovo mai cake, me kau sobu mai. Me kau sobu mai me mai kena. Sa qai gole cake yani, gone yaco yani kina o rau i cake, a tarogi sara mai. O cei e kena? Koya e dua tiko kina na tokatoka se vusa, e sema tiko i kedekede, o cei e kena, se o cekena. Sa yacana tiko qo na yaca ni yavusa ya. Ena vuku ni nona tukuna mai. Ena vuku ni taro mai i cake. O cei e kena. Baleta ni kila tiko mai o ratou i cake ni kana levu tiko o Pukuni. Sa yacana tu mada ga o Pukuni. O koya qase. Koya qase. Io. Ia koya dau tamata dau via kana, e, qai talai tiko o Qilaiso, Qilaiso koya gone. Me lako cake, me lai vaqara mai cake so na kakana. Na kakana ena cava, na tamata? Tamata sara ga, ni koya e dau kana tamata. Sa dina. Io, ni sa na tu na gauna ya, e, na gauna ya. Io, da noqu siga mada ni lako vei na ulutaga ni kana tamata, dou vosota, e? Toso tiko mada ga na italanoa, io. Ia, mai na veitalanoa sa lako tiko qo, ena nodratou sa qai vakayacora so na vakadidike, o ira na, o Professor Simon Best, o, e raica vinaka Mereseni Balelevuka. Io. Vinaka, io. O cei e kena e dua na mataqali me tubou. Vinaka, io. Isa. E sara ga na isema, e? Losalini Dravisau, bula lo. Io, bula mai na Melimeli. Bula vinaka naita. Io. Marama ni Dravuni. Vinaka, vinaka mai Tailevu. Ia, na gauna sa ratou qai gole yani kina vakadidike mai kedekede, sa qai laurai gone kina ni va tabusaka yani na tamata era tiko mai cake, e wasewase vakatamata. O Qilaiso, o Bativatu, o Ginigini, vata kei Vukealau. E a ratou na lewe va na turaga ratou sa vaka me ratou sa naba dua tu ena koro kedekede. Ena gauna sa lako yani kina na vakekeli nei E, Doctor Tiso, so na mada ga na yaca vakarerevaki qori. O cei? Qilaiso. Qilaiso. Qilaiso, Bativatu. Bativatu. Sa bati kaukaua sara ga ya. Vata kei Ginigini. Ginigini. Io. Vata kei Vukealau. Vukealau. Vukealau qo Vukea sa lau vei iko dua na ka. Io. Sega na Vukealau tale ga qo na kena ibalebale na gauna e sa vuke kina o Lau. Oi. Na yacana tale ga mai Toga o Fokialau. Oi. E, Fokialau. Baleta ni gauna na veitalanoa tiko qo, na yaca tiko qo, koya e cavuti kina o Tuilakeba, o Tubou na nodratou koro, e? E, sa qai yaco tale qo tale na veitalanoa na qai yaco e liu qo, qo Tubou. Toso tiko. E, toso tiko na veitalanoa, eda na qai raica kina na bibi ni yaca ni vanua tabusaka yani, e? Io. Eda na gole sara yani qo na koro makawa, na koro Vusa. E, na koro Vusa, isa vei kemudou beka mai Lakeba dou na kila, au kila qo dua na koro makawa. E voleka toka, e tukuni ni a yacana makawa tu na koro Vusa, sa qai yacana vou qo o Tubou. Vinaka na veivakadonutaki tiko mai. Io. Tou na wekada tu mai Lakeba. Vinaka, vinaka vakalevu. Da vosota na kemudou italanoa sa na Io, vakamatailalai tiko mai na so na ka. Baleta ni sema tiko qo na ivalu mai Ra. Na Vuakaloa, e? Na cava na vuna eratou mai valu sara kina na wekada mai na Korotubu. E? Ia, sa qai kilai tiko kina, sa qai mai 1840, na gauna sa lako mai kina o Charles Wilkes mai Amerika, sa qai mai kilai ni sa qai tiko kina e dua na itutu, eratou qai mai vola tiko ratou ni o Tui Tubou. E ca? A tiko e liu o Tui Lakeba. Sa qai tiko qo o Tui Tubou. Sa da qai caka tiko na kena veivosakitaki, oi. Karibani, ia na gauna qo sa tiko Tui Nayau. E? So, ya ga so ga na ka eda veivosakitaka tiko, me da qai kila na veiveisau ya yaco ena gauna qo, ya se bera sara kina ni lako mai kina o Maafu, e? Ia qo sa qai lako mai na 1840, se bera ni cabe kina o Maafu ya, e Maafu qai lako mai na 1848, I think. 1848, e, after, yeah, 10 years after the missionaries came. Sa qai mai kilai gona kina na itutu qo na Tui Tubou. Ia, o na lesu tale mada ina veitalanoa ni dua na makubuna o Tui Tubou na yacana o Sinatailagi. Ia, da rogoca mada ga na yacana Sinatailagi, da kila sara ga ni sema i Toga. Ia, na 1777, a lako mai kina o Captain Cook. Captain Cook a qai volataka o koya sa na yaca ni yanuyanu mai Toga. Na gauna sa volata kina o koya sa na yaca ni yanuyanu mai Toga, sa qai tukuni gona kina, ei, e volai tale ga o Tubou. Ia o ratou mai Toga o ratou vola na Tupou. E, na B, Tupou. Ia, e sega ni volai o Lakeba. This is for the whole island. For the whole island of Lakeba, ko na gauna qo, 1777, e na nona volavola tiko o Captain Cook, ko sega ni vola o koya na Lakeba. O ratou na kai Toga, o ratou kaya vua, na yanuyanu ya o Tubou. Sa dina. So, sa na veiveisau, e, o kila ratou na wekadatou mai Tubou, mai Lakeba, ia qo Tubou sa dua ga na koro. E, na gauna ya, a yanuyanu kece. Vaka ga na ka yaco tiko mai Ra, the stroke of the pen. O koya volavola, vata kei o koya soli tukutuku. Donu. Era da mai leqa kina o keda. Ni da mai nanuma, io, na tukutuku qori e cala. So o koya vola na itukutuku, vata kei koya soli tukutuku. Era dua tani na ka rau biuta, e? Io. Ia qo tale ga qo na, ni ra volavola tiko qo ira na turaga marama ni Toga ra veisoli tukutuku tiko qo. Ra kilai, era kilai lau vinaka tu ni ra dau veisa. Veisa, da. Ko vakamacalataka tiko mai liu ya, Lakeba was a center of trade and exchange. Lako mai na marama. Io, ra kila vinaka tu. Ia, sa qai lako mai kina qo na isema i Toga, e? Ia, na isema i Toga, sa qai tukuni gona kina na marama Tui Toga, e, Tui Toga tu dua na marama. Na yacana o Sinaitakala i Lagileka. E, na yaca ni marama qo. O koya Tui Toga, na gauna ya. Sinaitakala i Lagileka. Rau sa qai mai veivakawati kei Tui Lakepa. E yaca tiko vakaToga, Tui Lakepa. Ia ratou sa qai tukuna na wekadatou mai Toga, o Tui Lakepa of Vasivasi. Na gauna sa qai caka tiko kina na vakadidike sa qai tukuni, o Vasivasi ya o Waciwaci. So very interesting, e? Me da qai raica na vanua era tiko kina na turaga na gauna ya, na veiveisau e yaco. O Tui Lakepa of Vasivasi. Ia tukuni gona o Tui Lakepa ya, o koya e tiko na koro o Waciwaci. Rau qai veiwatini kei na marama Tui Toga, o Sinaitakala i Lagileka. Ia na veitalanoa oqo sa qai toso tiko mai kei na veitalanoa ena veika sa qai yaco me sema ki na korotubu. Sa qai tukuni gona kina ena nodratou goneyalewa o Sau, e turaga Sau, e tukuni gona o koya na Sau mai Kedekede. E tukuni beka na gauna ya, ya sau tiko beka kina o Ginigini, ko ratou na lewe va. Ko e tukuni tiko ya, e? Qilaiso, Bativatu, o Ginigini, vata kei Vukealau. Ia na gauna a lako mai kina na veitalanoa oqo me baleta na gauna ratou gole yani o ratou na turaga mai na korotubu, e tukuni gona kina ya sau tiko kina o Ginigini ena gauna ya. Eratou sa qai cabe yani na wekada mai Levuka. Levuka oqo ko ratou sema kina i Bau. E, ko ratou na turaga marama mai Butoni, e, o ira oqo na gonedau. Ia, o ratou na wekadatou oqo mai Levuka ko ratou sema tiko i Bau, e tukuni ni ratou a taukena tiko na yanuyanu o Korolevu. Korolevu beka oqo e dua na isema i Serua. Na yanuyanu o, e? Io. E dua tani dina, e dua beka na veitalanoa ke dua kila tiko na yanuyanu o Korolevu, e tukuni na vanua oqo o Korolevu. E tukuni tiko na yanuyanu oqo o Korolevu, eratou dau qai gole mai kina na turaga marama ni Bua, mera mai sotasota kece tiko na yanuyanu oqo, ni se bera ni ra gole yani na mataivalu saumi. Se me ra gole yani o ira na mataivalu i wai. Ena yanuyanu qo Korolevu. Au na vinakata kevaka e dua beka e kila tiko na isema qo. Na veitalanoa qo, it goes back to 1760. 1760. E? Io. Sa qai tukuni gona na vu ni nodratou kaci valu i Bau vata kei na Korotubu, me baleta qo na gone yalewa qo Sinatelagi. Sinatelagi, na nona, na luvena sara ga na Sau kei Kedekede. E a cudruvi koya na marama tinana, ni a dodonu me a raica tiko o koya na masi ni ra vakamamataki tu, mani wawa voki tu ga, guilecava o koya, sa tekivu taubi mai na uca, me sa uku mai na lolo. Qai na gauna sa kida kina o koya ni sa tekivu mimiri na uca, sa suasua na masi ko ra sigani tu. Qai katakata o tinana, vosavosataki koya sara ga na levu ni nona rarawa, sa qai gole mai qori o Sinatelagi i bati ni baravi, kumukumuni vata mai o koya e vica na vua ni niu, sa qai ciri mai o koya e Wasaliwa. Me sa qai gole mai o koya, me sa gole, mani gole sara o koya, lai ciriciri wavoki sara o koya, lai tao o koya e dua na vanua qo, Mabolau, voleka i Bau. Eratou sa qai raici koya mai na, eratou na gonedau, ko ra tiko voli e wai, eratou sa qai kauta na gone yalewa qo i Bau. Sa ratou qai tarogi koya, sa qai tukuna o koya, o yau gone yalewa ni Lakeba. Na ka ratou sa qai cakava na gonedau mai Bau, eratou na turaga ni Levuka. Eratou sa qai vavodoka tale na gone qo ena dua na drua, eratou sa qai kauti koya lesu ki Lakeba. Tukuna mai dua na wekada qo, Tanoa Visawaqa, ni o Korolevu, oya sa yanuyanu o Bau edaidai. Oi, sa ko koya sara ga. Io, vinaka. Vinaka. Isa, vinaka vakalevu Ben Naqica, vinaka vakalevu Tanoa Visawaqa, vinaka vakalevu saka na veitalanoa, e? E semasema tiko na yakavi vinaka nikua. Vinaka, vinaka vakalevu. Io. Vinaka vakalevu saka na kena sema tiko mai na veitalanoa qo, e? Io, mai Serua, na yanuyanu o Serua. Isa. Na vanua o Korolevu. Io, na vanua, io, na, io. Dua kaci vakaturaga i Korolevu vua na turaga na Tui. Io, na tikotiko vakaturaga mai Serua. Koya na vanua au via taroga kina. Oi, donu, donu. Vinaka, io. Tou sara tiko na veitalanoa, sa qai gole tale qo ena sau i Lakeba, se sau i Kedekede, ni turaga tiko mai kea Tui Lakeba tiko o Ginigini. Vaqaqara tiko me ra vasaqarai i Sinatelagi, sa yali tu o Sinatelagi. Sa ratou qai cabe yani na turaga ni Bau. Na levu ni nona marau o sau i Lakeba ena nona sa raica na luvena yalewa. Na ka sa qai tukuna na turaga qo Tui Lakeba. Na levu ni noqu marau, au na solia vei kemudou, qai caka dua na kana. Na ulu ni vuaka, ni da kila na vuaka, ena gauna makawa e lavo. E na soli ga vei turaga. Io. E kedra na turaga. Io, dua mada na vakamacala na tikina ya me baleta na ulu ni vuaka. E sega, da raica ga na, vei keitou mada ga na ulu ni vuaka e dau soli vua na, e kena na turaga, e. Ena veiwekani tiko vei ira na turaga kei ira na nodra bati, era qai dau solia vei ira na kedra, na kedra. Sa. Ya na yago ni vuaka cecere taudua, e? Sa dina. Oi, raica, o Mabola e voleka toka i Kaba. Sa dina. E, vinaka vakalevu sara vei kemuni Sisilia, na soli tukutuku tiko mai Bill Tuiketei. Malo, malo vakalevu sara, e? Io, vinaka. Sa qai gole mai na veitalanoa oqo baleta na nona levu ni marau o Tui Lakeba, sa qai tukuna o koya vei iratou na turaga ni Levuka. Au na solia vei kemudou na ulu ni vuaka, au na solia tale ga vei kemudou na dodonu mo dou dara na isala se na iubi ni ulu era dau dara ga na turaga. Ia, na kena soli na ka ya vei iratou mai Tui Levuka, e so ra vakarorogo tu ra leva tu. Ke sara ga sa tekivu mai kina na nodra cudru, e. Sa qai tukuna o Sau ki Lakeba, o Ginigini, sa qai tukuna o koya, na gauna au mate kina, au na veisautaki na noqu, koya na mai taura na noqu itutu, me sa na soli vei iratou. Koya sara ga sa tekivu kina na nodra rarawa o ira na sa tiko makawa i Lakeba, e. Baleta na levu ni nona marau o na turaga Sau ki Lakeba, ni marautaka koya ni sa lesu bula tale mai na luvena. Ia na nona marau ya, e sega ni vakasamataka o koya ni ra tu tale tu o ira tale na vo tale ni veituraga, e. Koya sa ra tekivu, eratou na nona bete, sa tekivu sa ra sega ni tokoni koya. Sa na gauna sa leqa kina o Ginigini, sa qai gole na itutu ni Sau ki Lakeba ki vei iratou na Fuakilau. Ia, na levu ni nona rarawa na Rewa Damu, o ratou tiko ga na lala ko ratou a tiko ya mai Kedekede. O ratou sa qai vakamatei Fuakilau. Sa qai tekivu i ke dua na ivalu. Na ka sa qai cakava o Sinatelagi, o Sinatelagi na gane i Fuakilau. Sa dina. Ena nona rarawataka o koya na leqa ni sa mai vakamatei na ganena, sa qai kaya o koya, o ratou ga na koti au mai Bau, O ratou na turaga ni Levuka, o ratou ga ratou na rogoca noqu kaci. Sa qai gole o koya vei ratou i Levuka. Ko ratou sa tiko qo, e? Mai Lakeba. Ko ratou ga na kauti koya bula mai. Sa qai lako o koya lai kere veivuke vei ratou, sa qai tukuna o ratou, kua ni leqa, keitou sa na lesu tale i Bau me keitou lai kere veivuke. Ratou sa qai lako i Bau. Keitou na lesu tale i Korolevu. Ratou gole i Korolevu. Donu vinaka, vinaka Lavo. E vica na wekada sa ra vakadeitaka tiko mai. Isa, vinaka, vinaka vakalevu, e? Io, na veirarawataki ya, na lesu tale na talanoa me baleti Sinatelagi. Qori dua na yaca na Bau. Na Korolevu me mai veisau ki Bau. That's a good point of research. E, totoka. Cava na vuna me veisau kina, me Korolevu me Bau, e? Isa, o, vinaka, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai. Sa qai gole na kaci, gole yani vei ratou na turaga ni Levuka, ratou na turaga ni Levuka sa ratou qai gole yani Korolevu. Turaga ni Korolevu, ratou sa qai kila e dua ga na mataivalu ratou na vuki kedatou ena vuku ni veilecalecavi sa caka oqo me kedekede. Keitou sa na gole ga ena korotubu. Sa dina. Sa ratou qai gole yani kina, me ratou qai gole mai kina na mataivalu ni Vuakaloa. Over to you, Graham. Io, na Vuakaloloa. Io, na Vuakaloloa, e, o ratou mai Toga, o ratou mai Toga sa qai ratou vakayagataka na pa, e. Me Vuakaloa, e. Io, vei keda na iTaukei na Vuakaloa. Isa, vinaka, vinaka na sema tiko mai, vinaka. Bula naita Semaima. Io, qo ga so ga na italanoa, e, tu vei kemuni na sema tiko mai, totoka vei kemuni na sa soli talanoa tale tiko ga mai, rogorogo vinaka. Semasema vata noda italanoa, ka me dua toka noda siga vinaka ni tukuni ena siga vinaka nikua. Io, me daru sa mai talanoa vata tiko ga mai, Doctor T, e? Isa, donu. Na turaga levu na Tui Korolevu, au na sega ni vakayagataka ga na yaca na Bau, baleta na gauna ya sa vakayagataki tiko na Tui Korolevu, e? Sa qai lako na gone turaga mai na Tui Korolevu, sa qai lako vei iratou na mataivalu ni Vuakaloa. Io, ni dua e lai tagi valu, ena tagi valu ga vei cei? Da tukuna mai na koro, na lesu ga vei Nene. Ia. Tou na vasu, e? Na vasu se na nomu isema vakavanua, na ka kecekece. Ia, na nodratou lako ena korotubu baleta na vu ni veika kecekece ga mai Korolevu se mai Bau, eratou vu tiko ga mai na korotubu. Ia. Na isema makawa, e? Ia. Ni levu na tamata era sa mai veibataka nikua, levu na ka vaqo, ko Bau vaqo. Ia na isema makawa, na isema kece mai tiko i Korolevu mai Bau, e sema tiko ga makawa mai na korotubu. Ia, sa qai lesu, sa qai lai kerei vei iratou na mataivalu ni Vuakaloa me ratou gole mai. Tukuna tiko mai o Salelewa na era turaga balavu, era turaga momo qaqa, era tamata kaukauwa. Ia, very special forces, e, na mercenaries, ia. Ni da lesu tale ga vei na iVola Tabu, na ituvaki kei Koliaci, o koya sega ni tamata lailai, sega ni tamata rawarawa. Era rere na ka na Isireli, era raici koya, e? Na nona iyaragi, na nona moto, na ka kece vakaragitaki koya kina. Ia, vei keda na wekada era da sega ni kila na vakasasavu waka, o ira na lako me ra lai vakasasavu waka loma ni veikau, o dau rai o noqu tadu vakasasavu waka liu, o ira so noqu momo. Na vakasasavu waka veikau sega ni ka rawarawa, baleta na waka ni sa ka levu na batina, na batisila, da tukuna vei keitou, e? Ia, e kau na koli, viavia tini, 20 na koli. Me ra lai vakasasataki koya, me tobo mai e dua, e? Me vaka sa tukuna liu, koya ni cici koya, sega ni vakayagataka na matana, koya e bobo. E vakayagataka ga na ucuna me boica na gaunisala. Io, ka tale ga qori e vakamacalataki tiko vei iratou na Vuakaloa, e? Right. Na kaukauwa tiko vei iratou. Io. Tukuni gone sa ra biubiu mai kina me ratou gole, me ra gole na ivalu. O ratou na tiko mai, tiko tale ga na nodra madrali. Io. Eratou tiko tale ga na nodratou dua na vatu. Io. E vaka tiko na tanoa. E tiko tale ga qo beka kila mai na korotubu. E caka na vakacabo isoro. Io. I Doctor T, vei keitou mada ga mai Namosi, e tiko na bure kalou. E tiko sara ga na bete, me ra vakarau lako na ivalu, era tabu. Mada ga ni ra lai moce vata kei na marama. Era lai keba sara tu ga, vaka ga me ra lai keba, me ra tereni. Vua na timi ni dua na yasana. So vata ga na timi ni yasana ni Nadroga, se na yasana o Tailevu, era lai keba tu. Sa qai vakacabori na nodra isoro vei ira na nodra bete. Me ra vakarautaki ira me ra lako na ivalu. Ia, ni ra lesu tale mai na ivalu, o ira kece caka magiti vei ira, ni caka na gusu ni loloa, me caka kece tale na nodra iyau, e? So na nona kerekere mai o rau na turaga levu mai Korolevu ya. Me ratou lako, ratou sa qai lako yani na mataivalu qo. Io. Mataivalu vakadomobula. Io. O ratou lako yani o ratou lai caka na veitalanoa, o ratou sa ratou gole sara o ratou i kedekede. Mo vakalekalekataka wale ga na veitalanoa, e? Ni lai yaco na kedekede, tukuni ratou qumu lolo kece. E vaka au sa vakamacalataka ya, e? Io. Dua tale na ka qo, na gauna tou sa, qo na ivalu, e? Na gauna tou sa cabe yani kina i Lakeba, e? Na turaga na Vuakaloa. E ratou qai, ia, se bera ni ratou cabe yani, sa ratou liu yani na yamatavuni. Ratou sega tiko ni kila na veikorokoro ya ni sa dua na ilala ratou sa liu yani. Io, o ratou na ilawalawa, o ratou na coka ni koro. Nanuma tiko a cavuta tiko e liu ya, e? E dua na ilawalawa, o ratou na, o ratou sema tiko vata kei Tui Vutu, o ratou qai maroroi iratou na yamata ko ratou gole yani. Sa caka na veimaroroi. Ratou lai toro mai na itukutuku vuni, sa qai vakadewataki tale vei iratou na Vuakalou, qo na ka yaco tiko, na vanua mo dou kele mai kina, na ka vuni kece e dodonu me kilai, sa soli vei iratou na yamata qo. Qai mani ratou vakabulai kina o ratou na coka ni koro. Kena ikarua, eratou vakabulai tale ga o ratou na yavusa, o ratou na yavusa Cekena. Baleta ni ratou veiwekani sara ga kei Nasau, kei Kedekede, e, se Sau kei Lakeba. E, baleta ni qo sara tiko ga o ratou na weka i Sinatelagi. Ko na gone yalewa qo, ko na ganena o Fuakilau, ko sa mai vakamatei. Ia, na kena ikatolu, o ira na kena vo era sa qai mai kere soro. Me ratou sa kere veivosoti ga. Ia, ni vakamacalataka tale mada Lavo na cava sa qai yaco ena kena veicaka na kere veivosovosoti ena vuku ni valu qo ni ratou sa cabe mai na wekada mai na korotubu. Ia, e cavuti ga ni ratou qumu loaloa, ratou cabe yani o ratou ena bogi, na dua na kena italanoa e cavuti ni lai boro sara ga na vale. O koya mera bula, e? Na vale mera kakua ni ra vakarusai. O koya kece na vale e sega ni makataki. Koya boro vei na dravusa. Boro vei na dravusa. Io. O koya ga na vale koya sega ni makataki e vakarusai. Da vakasamataka vaka ga na nodra vakarusai na kai Ijipita. Ena gauna era sa biubiu mai kina na Isireli. Ni ra lako mai na agilosi ni mate na bogi ya, na vale kece e sega ni makataki damudamu tu, era vakabulai. Ia o ira na Isireli. E vaka ga na ivalu ratou mai vakayacora na turaga qo. Ia na ivalu qo sega ni ivalu balavu. Ni ra tamata kaukaua. Lako ga mai na ivalu, oti na ivalu. Ia, me vaka ga e vakamacalataka toka mai o Sili Lomalagi, e ka dina sara. Na mercenaries, ira sega ni todo na vanua. O ira, they just come for money. They get their wealth, they get their pay, they get their gold, they get their silver, they get their woman, they get their land. And off they go. E sega ni dua na nodra lines. E sega ni ra tovo vei Tui Korolevu, e sega ni ra tovo vei Tui Nakorotubu, era kai Nakorotubu beka kei Bure, ia era lako mai na veiyasana, e veitikina tale. Ena veiyasana kecekece veivolekati. Io. Era lako mai era qai mai vakayacora na mataivalu. Io, keda vakalesu tale na itukutuku ni history makawa kei vuravura. Ena 401 ni sa bera ni sucu na Karisito, e? 401 BCE, na tui o Sairusi mai Perisia, na nona valuti tuakana o Atakisakisa na tui. Io. O koya e lai sauma o koya e 10,000 na mercenaries. Me mai valuti tuakana ya. Io, o ira na mercenaries qo era lako mai na veivanua veivolekati ena vanua vakaPerisia, e? Ia, na 401 ni se bera ni sucu na Karisito. Mai na 334 ni se bera ni sucu na Karisito, na matanitu o Perisia e kauta mai o koya e dua na 44,000 na mercenaries from Asia Minor. Me valuti Alexander the Great. Ia. Vakasamataka na ivalu ya mai Gaugamela. Na katolu ni valu ko qai dro kina na tui qo, tui Perisia. Ni sa vinakata o Alexander the Great me vakamatei koya. E lai saumi ira e 44,000 na mercenary. E vaka sara ga qo na veika e cakava na Tui Korolevu. Io. Ni ra sa qai lesu mai na ivalu, ra lako vata mai na itoki ni valu. Toki mai na ivalu ya, kau kece mai Bau se Korolevu. E kau vata tiko mai, au vakabauta ni walu se 10 na marama. Me tukuni me ra mai soli me oti Tui Korolevu. Nona raici iratou ga e dua vei iratou na turaga levu mai Korolevu, na turaga levu mai Bau, sa tukuna, marama kece qo, oti qo, oti qo kece. Dou kauta nomudou iyau, kua ni dua na mai yalewa me sa qai rau kerekere, eratou lewe vica, eratou tiko na mataivalu vakaloa. Me soli vei iratou e vica na marama. Io, sa qai dre na tui turaga levu mai Bau. Sa qai tukuna ratou na mataivalu vakaloa, sa vinaka. Kauta taucoko na marama qori me oti, vakarautaki iko. Keitou na lesu tale mai qo, keitou na mai kabai Bau. Se keitou na mai kabai Korolevu. Sa qai malumu kina na turaga na Tui Korolevu. Turaga na Tui Bau sa qai solia vei iratou so na marama. Me ra kauta na mataivalu vakaloa, ni ra mataivalu rerevaka. Ia. Era sega ni tovo ena dua na vanua. Ia. E soli ga, e caka na nodra iyau, caka na gusu ni loaloa, era taura ga na nodra iyau, ra kania, ra taura na nodra marama, ra taura vata kei na nodra iyau, ra sa lako. Nodra lako ya, era sega ni lai tiko tale vua na dua na mataivalu. Era dui lako vua na nodra dui vanua. Ia, ni ra kacivi ga mai, sa ra dui lako tale mai. Ra mai sota. Ia. So, ia, vakacaca sara ni da raica na nodra dau qarava na nodra ivalu, so na turaga qaqa, ena vuravura levu, e. Io, da rai tale ga, vinaka vakalevu Lavo. Io, totoka, e, da rai tale ga ni na veiwekani, e, era kauta na marama. E, na vanua era soli kina, ena vuku ni kena gadrevi me vakamalumutaki na ivalu, era dau soli o ira na marama, e, vica na marama eratou kau i Bau, vica tale ga na marama e tukuni ni o ratou na marama eratou gole, me ratou gole i ra, eratou marama mai coka ni koro. Sa dina. E vakadinadinataki, e tou gole kina, ka ratou sa laki vakawa tiko qo ena vanua, mai na korotubu. O ira na vo tale ni veikorokoro, eratou tiko ena yanuyanu o Lakeba, sa ra qai sasaga me ra lako mai me ra mai veivuke na ivalu, ia sa bera, sa ratou kere veivosoti ga ena nodratou sa rerevaka na mataivalu qo. E sega ni vaka na mataivalu eda kaya na gauna qo, e, me vaka me ra kauta mai na nodra iwau, se me ra kauta mai vaka na combat. E sega, bai qo e vaka na nodratou cabe beka mai na korotubu, e dua beka na ka au via vakamacalataka, e vaka, it's like a psychological warfare. Right. Just the presence of Vakaloa, e oti vakadua vei iratou na turaga. Io, ni sa rogo ga yani na yaca qo Vakaloa, a oti sara ga vei ira. E totoka dina, e, ni da raica na nodra kila na veiwekani, kei na nodratou cabe tale ga mai na yamatavuni. Au mada ga dua na ka ya au vulica ena nodratou mai maroroi na yamatavuni vei iratou na, o ratou na marama sara ga ni coka ni koro, ratou veimaroroi. Ia o ratou tale ga na marama oqo, sa qai ratou soli me ratou gole vata kei ratou na mataivalu ina korotubu. E sega wale ga ni ivalu tudei, eratou lako kina na mataivalu Vakaloa, se cava Doctor T? O, levu. Levu tale na ivalu era lako kina, io. Levu tale, e? Dua ga na kena italanoa oqo. Ia, vakayagataki vakaratou vakalevu na gone turaga na vunivalu mai Korolevu. Dina. Se mai Bau. Dina. Ena gauna e sa rogo voli kina na mataivalu ya, e? Io. Dina sara. Vakaloa. Io, ko sara ga vakalekaleka sara vei kemuni na vakarogo tiko mai, o ni taka ni o ni taleitaka na italanoa oqo, me baleti ratou na wekada na ivalu, ratou na mataivalu, na Puakaloa, se Vuakaloa, e kilai tani kina. Da rai tale ga na gauna makawa, era dau vakayacani tu na veimataivalu eso. Dua na ka ya e matalia sara vei au, e, na noqu raica o yau na vakayacani ni veimataivalu. So beka vei kemuni, ni kila tiko beka so na yaca ni koro, so tale na yaca ni mataivalu, o bau kila e dua? O cei vei kemudou mai Namosi? E tiko na, io, na vinakata mo cakava so na kena vakadidike, ni tukuni ni levu na mataivalu na yasana. Baleta e dua mada ga e vaqaqa. Na mataivalu mai vei e cavuti ga ni mataivalu mai na korotubu mai ra. Io, na lewe ni mataivalu kei na nodra, na yacadra. O ira na lewe ni mataivalu sega ni dau kila. E dau vaka ga, it's a, e cava beka na yacana? It's a secret, e? Io. Na nodra code ga na mataivalu ya. Code. E tukuna ga assemble ra sota vata. Lako ga nodra mission, oti na mission, oti tale na ka kece. So na nodra existence o ira, e sega ni dau kila, na era kila era tiko vei. Ia, sota ga, caka ga na ka, lesu tale. Dina sara. A bau. Io, e veivakurabuitaki dina ni da raica, e? Dua tale na yaca ni mataivalu ya au a vola tiko. Au na qai tovolea meu na wasea tale yani se bera ni da, se levu tale tiko na italanoa ni se ti gunu ti tiko. Tola, toka tale vakarua na ti. Levu sara tiko na italanoa e tiko qo me na qai, o, qo. Dua tale na mataivalu. E kilai tale ga na gauna makawa, ena yasana tale ga o Ra, na yacadratou o Dritabua. Tiko o Puakaloa, e tiko o Dritabua. E tukuni na mataivalu qo e sema ena yavusa Naloto. Ke dua beka e kila na italanoa makawa qo, rawa ni tukuna mai. E totoka dina, e, au a wilika tiko na yaca ni mataivalu qo, au kila qo beka me vaka me ra wili tu vakapatuni, e. E cavuti tiko mai qo Apimeleki, Apimeleki e Vecena. Bula vinaka na wekaqu. Totoka na itukutuku, dua tiko na itukutuku makawa ni valu ni Dritabua, sa Dritabua, io, donu vinaka sara ga. Me qai wasea mada mai o Api. Io, Api, e? Io. Io, keirau ni wasea tale mada mai. Vinaka. Meresei ni Vatu, me toka tale na ti, me buli na babakau. E cavuta tale ga mai ko yasana Naloto, sota vinaka sara ga. Sota vinaka. Ka dina. Io. Io. Isa, totoka, totoka. Io. Baleta ni rogo na italanoa, veitalanoa tiko kei dua na wekada, e tiko qo na mataivalu ni Bolatagane. E turaga ni Totoya. E tukuna o koya e levu na veivalu e a caka na yasana mada ga o Lau. Io. E vakaitavi kina o Bau se o Korolevu. Era cavuta ga vakalevu na mataivalu oqo ni Puakaloa. Lai yaco sara i Kadavu, levu na veivanua. Vakabibi ena baravi kei Viti Levu, e? E vakayagataki kina na mataivalu ni Puakaloa. Ia vaka ga ni ra saumi vakavinaka, caka vinaka vei ira na igusu ni loaloa, era na lako tiko mai. Kevaka sa caka vakaca vei ira, Sa disband na mataivalu. Io. Isa, au cakava tale ga dua na vakadidike, au mani raica gona kina, e tiko qo e vei au e rua na yaca. E rua na kena marama, e rau tiko sara ga na, vei ratou na yavusa o Cokenikoro, ko ratou a solia na nodrau, na yacadrau na marama, ko rau soli mai Lakeba, ka rau sa lako i na korotubu, o Ofia vata kei Mogei. O Ofia vata kei Mogei. Io. Qo na rua na yaca e volai tiko, e tukuni ni rau, e dua vata ga na marama tinadrau, e duidui na tamadrau. O rau a dua vei rau, rua na marama, e rau a soli me rau gole vata kei ratou na yavusa, na mataivalu vosota na Puakaloa. Me ratou lesu tale i Bau, ka ratou gole sara i na korotubu. E? Io, totoka dina, ni da raica na veitalanoa oqo. Ia, nikua da na tiko voli ga ena korotubu. Da vakavinavinaka tiko kina vei ira na veikoro kece era tiko ena korotubu. Totoka dina, ni da raica na veisema ni veiwekani. E mai sema vata ena veitalanoa vinaka ena yakavi nikua. Kevaka e so na ka e sega soti beka ni matata, keirau kere veivosoti tiko yani. Ia, au na tovolea meu na wasea tale beka ga yani qo e so na italanoa ni Vakekeli eratou a laki cakava na veiwekani mai na Fiji Museum, na archaeology field, e? O, vinaka, vinaka vakalevu vei kemuni na sema tiko mai vei rau na marama rua. Isa, totoka, totoka vakaoti. Vinaka vakalevu. E so na koro makawa e qo ena, mai na korotubu, e? So na koro makawa, e tukuni tiko qo na koro makawa o Nasuku. Nasuku, qo na koro makawa, e tiko e dua na delana o Dawasamu. O niu vakarogoca tiko mada ga so na veitalanoa qo e veivakurabuitaki dina ni da raica so na yaca ni vanua, e? Ni da kila ni o Dawasamu sa gole yani vaya na yasana o Tailevu, e Lavo, e? Ia qo dua na delana e tiko mai ra. Yaca ni delana qo o Dawasamu, na kena koro makawa o Nasuku. E tukuni na koro makawa qo dua na tamani koro vaitamera. E tukuni kina ni 30 na yavu ni vale era tiko ena koro qo. E sa bau dua na koro vaitamera. Au sa levu mada ga na koro makawa, Lavo, au sa lako kina, e? Keitou sa lai mapitaka. Sega soti sara ni vaqo na kena levu. E vica na koro makawa keitou mapitaka mai Korolevu, mai Lovoni, mai, o, raica Korolevu. Mai Cikobia, na yanuyanu o Cikobia, sega soti sara ni vaqo, so na viavia 10 beka ga vakacaca, qo e 30 na yavu ni vale era toka ena koro makawa qo o Nasuku. E, qo na veiwekani e tiko ena vanua o Nakorotubu. Vica tale ga na bulubulu era kune, e kune gona kina e va na bulubulu cere sara, e tukuni ni sema tiko ena koro beka o Soa. Na gauna era lai tarogi kina na lewe ni koro, vaka sa sega soti ni matata vei ira, baleta ni sa toro toka dua na gauna balavu na kena tawani na koro ya. Baleta tale ga ni gauna e cabe mai kina o ira na vavalagi, e vaka era dui se na veikorokoro ena yasana o Ra, ka mani ra vakalalagi kina na koro, sa mai lala tu e levu na koro. Ia qai tukuni gona na koro makawa oqo, se na ibulubulu ko e kune oqo e voleka toka na koro o Soa, e tukuni ni sema ki na dua na iwase tamata na yacadratou o Nabavatu. Da raica o Nabavatu sara ga ko tatou veitalanoataka tiko ya, e? Nabavatu ko na koro makawa era bai vatu. Ia na yaca ni vanua eratou a tiko kina ena koro makawa oqo voleka i Soa o Nabavatu. Era sa dui dro ena gauna sa tekivu ra cabe yani kina na vavalagi me sa ra tekivu me ra, io, me ra sa veiveisau, me sa me ra vakasararataki beka na lewe ni koro, me ra veisautaka na nodra lotu. E levu ra qai dro ena loma ni vanua, ni ra sega ni kila o ira na kena sa kau yani na lotu. Sa qai tiko tale ga na koro sara ga oqo Nabavatu, voleka tale toka ga ena dua na uci, rua na uciwai. O kila so beka vei kemuni voleka toka i Soa, e? Na uciwai o Olou vata kei Caquru. E, kevaka ni turaga beka se marama beka ni Soa, au kila ni so beka vei kemuni na oni na kila na rua na uciwai oqo, o Olou vata kei Caquru. Ia, toso tiko ga na noda veitalanoa ena rairai vinaka ni veivanua eratou kunea na vakadidike mai na Fiji Museum, Lavo. Dua sara toka ga na, sa toka na uciwai o Caquru, tiko tale ga dua na kena koro o Caquru. E toka sara ga dua na delana, Sa qai laurai gona kina na veivatu rairai vinaka era tuva wavoki ena yasa ni koro. E tukuni gona e dua mada ga na koro e ratou raica na nodratou kunea ena koro makawa oqo, voleka toka vaqo e delana. E tukuni e dua mada ga na koro ilavo e rauta tiko ni 15 ki na 20 na mita na kena balavu. Sa dina. Tabaka nomu nanuma ya, Lavo. Tamani yavu ni vale levu. Na yavu ni vale vakatamesana. Isa, toka mai qo Tevita, io, na bavatu na tikina o Dreketi. Dina sara ga. Au na talanoa toka ni qo ni qai semasema vata. Vakavinavinaka tiko vakalevu vei Elia na koro. Cauravou ni Cakaudrove. O koya lai vakekeli ena delana kecekece qo, se lai vadidike, laki vei, lako gona kina o koya e vica na koro. Na via vakabula tiko vei ratou lai vica na turaga qo. Eratou a veivuke sara vakalevu ena vakekeli nei, veivadidike nei cei na yacana qo, Elia na koro, e? Vakabula sara tiko vei Tevita Digio ena koro o Soa. Burevanua. Io, koya na tikina o Burevanua. Vakabula sara tiko vei Joji Vuli ena koro o Verevere. Na koro Tabua. Vata kei Sireli na kana Tabua. Isa, na koro Nasau. Io. Ena tikina o Navitilevu. Tikina o Navitilevu. Ratou na le tolu na turaga qo, o Tevita Digio, Joji Vuli, vata kei Sireli na kana Tabua, eratou a veivuke sara ga ena vadidike nei Elia na koro. Mai na Fiji Museum. Vakavinavinaka sara tiko ni vakalevu vei iratou kece na turaga qo, vata kei Elia na koro, ena nodratou vola vakaivola na koro makawa eda veitalanoataka tiko nikua ena tikina o Nakorotubu. Au nuitaka ni o ni taleitaka tiko na veitalanoa oqo. Kevaka e so vei kemuni o ni taleitaka mo ni ciqoma e dua na kena vola tukutuku, au na rawa ni vakauta yani vei kemuni. Ni qai veitaratara ga mai ena ivolamata ni Talanoa with Doctor T. Kevaka o ni vinakata, e Lavo, dua na ripote nei Elia na koro, ena qai rawa ni email taki yani dua na nomuni lavelave. Baleta kua na vadidike sa caka oti. E toso tiko ga na noda veitalanoa kei na noda veiwasei ena so na koro makawa. Vinaka Lavo. Cava toka mai Apimeleki qo, na wekada qo Veceno, o Nasuku e tiko va na tikina o Naloto. O, Wainibuka. Sa voleka ni vai. Sa dina. Sa dina, vinaka, vinaka. Totoka. Dua na ka na isema, e? O mada ga koya o Dawasamu. Ni tiko o Dawasamu mai Tailevu, e dua na delana mai Ra, o Dawasamu. Isema makawa. Isema makawa, e? Sa qai tiko na koro ya o Nabavatu. Dua qo e tukuni tiko mai ni sema tale tiko i Vanua Levu. Dina sara ga. Ka dina taucoko, e? Totoka ni da qai raica na gauna nikua vaka e sa da raica na mape vou, e? Sa gole yani vaya i Wainibuka, se sema yani vaya i Tailevu. Ia qo so na mape me na koro makawa sara koya e mapetaka o ratou na Fiji Museum, e? Qai, io, tukuni gona ni o iratou na lewe ni koro i Caquru, eratou lewe tale tiko ga ni mataqali mai Nabavatu. Nodratou itutu vakavanua o ratou Lavo, o ratou na cava beka? O ratou na, qo. O ratou na Vunivalu. Io. Io, the warlords. Sa dina. O ratou liuliutaka sara tiko ga na vanua, e? Io. Qori sara ga, o ratou, dua na ka na itavi era qarava tu ira na qase ena gauna makawa, eratou laki toka volekata sara ga na Vunivalu mai Soa. Soa. Dou bula vinaka mai Soa. Isa, na vanua ni sema tiko mai kina. Io. Tiko tale qo dua na koro makawa tale, na yacana o Nakorovia. Sa dina. Kevaka e so tale ga era kila tiko, e toka ena Vualiku kei Soa. Kena ibalebale, o ratou na vanua kece qo e caka kina vakadidike qo, o ratou lako mai o ratou na lewe tolu ya, mai Nakorotubu, Io. mai Navitilevu, vata kei Burevanua. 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 Io. Io. Ratou mai vakaitavi, baleta na vakayacori kina na na vakadidike. Vakadidike. Io, da raica na Korotubu, ratou toka sara ga i bati ni dua na gaunisala. Io, Navitilevu. Io, Navitilevu, gole mai vaqo Nakorotubu, sa qai gole mai vei ratou. Io. Ia, qo tale o Nakorovia. Dua na koro makawa, e tukuni ni volekata toka na koro o Soa. Ena cere ni vanua e tiko kina na koro qo, e rauta ni 251 na mita na kena cere. Na matamata ni koro qo Lavo, na yaca ni matamata ni koro makawa qo, na yacana o Matau Vatukia. Sa mada na murai na yaca ni vanua qo, sa totoka dina. Matau Vatukia. Matau Vatukia. Ke bale na Matau Vatu e vakayagataki a rawa ni kia tale ga. Donu. Sa dina. A tukuni gona ni na italanoa e tukuni gona ni ratou vaka me ratou bati. Me ratou bati, me ratou taqomaka tiko na turaga na mai Soa. Ia, sa lailai tale na koca na vatu ya. Lailai tale na koca. Sa tiko tale tu vei ratou na matau ni vatu. Io. Ratou vorolaka tale na vatu. Dina sara ga. Matau vatu kina. Io, ratou bati, ratou, e? Ratou bati. Sa dina. Dua na ka na 251 na mita ya. Wow, tomani cere. Io. Io, ena vanua na koro makawa oqo, na koro via fortified site, e? Io. Eratou kunea kina e vitu. E vitu na yavu ni vale. Dua vei iratou na vitu na yavu ni vale oqo, e tukuni vaka tiko na bulibuli ni dua na bure kalou. Sa dina. Bure kalou vaka rauni, e? Io. E 7 na mita na kena raba. Sa dina. Na vanua e tiko kina na bure kalou. Io, raica na vanua eratou kece kina na ka oqo, e toka ga na veiulunivanua, e? Toka ga na veiulunivanua. Sema lesu tale tiko i Kedekede. Kedekede. E sema tale tiko na igani, ko na veitalanoa sa tukuna mai liu ya. Io. Vata na veitalanoa oqo era tini kece tiko na veikoro makawa. Right. Koya ko vutuniyau tu kina oqo ra ena gauna nikua. Sa dina, e vinaka mada ga ni sa ratou lai mapetaka tiko na Fiji Museum. Dina sara ga. Sa tu na kena italanoa, e? Me vakamacalataki kina na vatavata oqo, kevaka o ni kerea na ilavelave ni vakadidike oqo. Ni veitaratara ga mai. Io. Io, talanoawithdrt@gmail.com. O na kerei Doctor, i Tarisi me email taka yani dua nomuni lavelave. Dina sara ga. Mo rawa ni lai raica na nomuni koro makawa. Io. Io. Ni rawa ni lai samaka. Dua na ka ni toka mai delana vaka mada ga mai na koro via ya. Sa bau rairai vinaka, e? Dina sara ga. Rairai vinaka na vanua era dau tara kina na nodra koro makawa. Era raica yani vua na bucabuca, rai na rai ni vaqo i waitui. E vakaibalebale tu na vanua era tara kina. Dua tale na koro makawa oqo na Molibale. E, kevaka e dua beka e kila na yaca ni vanua oqo, na Molibale. Rogo vinaka, e, ni da rogoca na yacana. E veivolekati sara toka kei na koro via. Sa dina. Totoka vakaoti, e. Ia oqo na Molibale oqo, e volekata toka na koro Matuku. E tukuni gona na yaca ni vanua kece ya na sa ra tubua tu. Sa sega ni levu era lako kina, era sa sega soti ni ra kauwaitaka ena gauna nikua, baleta ni sa ra lako ga na vakasasavuaka, sa ra kaliraki tale ga e levu na koro makawa me vakagalalataki ni vanua ni susu kina bulumakau. Koya gona kina au kerekere sara tiko vei kemuni beka na se tiko qo mai na koro, ke rawa sara ga ni o ni, io, mo ni taqomaka na nomuni koro makawa vaqo, e? Kevaka sa tekivu tale beka na saravanua ni sa na oti na COVID, Lavo, rawa sara ga ni so vei ira na vulagi me ra gole tale ki na vanua qo me ra laki raica, e? Io, vinaka Keni, io. Na Molibale mai Soa, e, donu sara ga. Dua tale na koro makawa o na Molibale. Sa dina, e, dua tale qo o Cuva. Dua tale na itikotiko, e kune tale ga kina e va na yavu ni vale. E rauta tiko ni 10 ki na 20 na mita na balavu kei na kena raba. Sa dina. So na koro lelevu, e? Totoka dina ni da raica na yaca ni veivanua kecekece qo, na isema e tu, ka semata na veiwekani ena veivanua e Viti. Io. Kila sa koya sara beka ga ya so na italanoa keirau nanuma me keirau wasea yani vei kemuni na siga nikua. Vosota ni mai balavu na veitalanoa. Io. So beka vei kemuni mo ni gole yani mo laki ni gunu ti. Io. Ka mo ni gole tale ga yani mo ni laki cakacaka, io, nuitaka ni o ni marautaka na veika e keirau wasea tiko yani vei kemuni ena bibi ni noda maroroya na noda veikoro makawa. Isa, io, ara na yadra vei ira na wekada na mataqali mai Ra, vinaka vakalevu. Sa mai cava toka nikua na iotioti ni Siga Tabu. Siga Tabu mai qo, sa tekivu kina na vula i doi, e? Gasau. Gasau. E, sa totolo tale iko sa via vula i doi. Vula i doi na tarava, io. Sa tekivu kina na yasana vakaturaga na iTasiri. Io, donu Lavo. Veitalanoa. Tou bula mai Igiladi, vinaka vakalevu na vakarorogo tiko mai. Io, ena lesu tale mai o Professor Robert Nicoll. Io. Ena lesu tale mai o Paula Qereti. Io. Nikua na levu mada ga ni tukutuku e toka qo me baleti ira, o Doctor T sa via talanoa. Ia na gauna sa mai rua vinaka na aua. Au se via talanoa ga, Lavo sa kaya ko vei mo sa cegu. Sa, io, au kaya ni sa rua na aua, e. Rua na aua na veitalanoa, ia sa bau balavu sara ga. Io, vinaka. Io, na via talanoa tu qo, sega ni caka rawa. Raica ga na program qo e vakayacani tiko talanoa. Io. Baleta ni oti mai na yaqona, talanoa qo, caka ga. Ia, talanoa dina, talanoa kamikamica. Talanoa kamikamica. Vinaka vakalevu vei kemudou na semsem tiko mai na italanoa e wasei yani. Ia, so era kaya tiko mai, o, keimami sa rogoca oti na talanoa ni Puaka Lo. O, vinaka vakalevu. Io, vei keda sa qai da rogoca vakadua, ko na kena vakamatailalai nikua sa bau totoka, kamikamica. E vakaibalebale tale ga. Baleta da dikeva lesu na cava na vuna me caka kina na ivalu. So ra talanoataka ga na ivalu oti. Ia ko na veitalanoataka qo e lesu tale 500 na yabaki. Ni sa bera ni qai mai yaco na ka e mai vakayacori ena veivaluvaluti mai Kedekede. Mai Lakeba. Ia, totoka, Doctor T. O, e raica sa levu sara qai vinaka, vinaka. Raica so tale qo sa sema tiko i Namolibale, sema tale tiko ni Tasiri, e? Io. Io, dua na ka bibi ga au via wasea ena vukudratou na tabana ni Vakekeli ena Fiji Museum. Dua na ka bibi e dau kerei vei keda na iTaukei meda dau vakasokumuna na noda itukutuku makawa. Ka bibi tale ga me maroroi na veiyaca ni vanua. Ke tiko so na koro makawa mera taqomaki, mera wereci, me savasava tu, tei kina na senikau. Beka au vakamacalataka tiko ni ya, so na gauna kemudou gole na veikorokoro, e levu sara dau vaka era dau rere, rerevaka, baleta ni tiko ga na rere, io, rere sega ni dei vakadeitaki. Io. Baleta ni sa tiko beka ga na rai ni vakatevoro beka se so na ka vaya, e. O keitou na neitou tabana ni vakadidike, raica mada qo na koro Tavuni. Io. Sa Tavuni mai Sigatoka, mai Nadroga, e? Na koro makawa qo Tavuni, sa isarasara tu vei ira na vavalagi. Ra gole mai na vavalagi mai Australia, mai Jamani, mai vei na vanua. Era lai sauma e 16 na dola beka se vica. Ke dua vei kemudou mai Naroro e vakarorogo tiko mai. E sa saumi sara ga vakailawa mera qai cabe mai na gonevuli, saravanua mera laki sarasara na koro makawa. Kevaka dou via cakava tale ga ena yasana o Ra, e rawa. Dua tale ga na ka au via vakamacalataka vei kedatou na wekadatou mai Ra. E rawa tale ga ni dua na nomudou museum. Donu vinaka. Se dua na nomudou cultural centre me tara e Vaileka. E dua ga noqu kerekere me kakua ga ni lai tara ena vanua buturara i Ra baleta na luvu. Kerekere me tara toka dua na delana vaqo, me qai rai tu ni vaqo i wasawasa. Na totoka sara vauci. Koya dua na ka au vinakata meu veivakayaloqaqataki kina. Ke dua na nomudou museum ena yasana o Ra, me tara toka ena tauni o Vaileka, sa rawa ni keimami gole ena veikoronivuli, na saravanua, vei keda mada ga na iTaukei. Ena rawa ni kau tale ga ni kina na nomudou iyau. Ko era maroroi tu ena vei museum era tu ena veiyasai vuravura. Ko e rua na iyauyau biuta tiko yani na ivolamata. Matai, dua na saqa, saqa ni wai, kei na kena ikarua e dua na kuro ni Viti. E rawa sara ga ni sa kau yani, laki biu sara ga ena nomudou museum. E a dua na bolebole au sa tukuna yani vei kemuni, vei kemudou noqu tau. Dua noqu vakatutu, vakacava e volitaki e tolu na tikina mai Kadavu me soli na ilavo ya me tara kina na museum mai Ra. Veiwalewale. Vinaka vei ira na wekada. Na iTasiri, na vula mai qo na vula o Doi. Na vula i Werewere, na vula i Doi, vosota, na vula i Doi o Tailevu. Gasau, na iTasiri. Vula i Doi, Tailevu. Lai yaco yani na vula i Werewere, sa totoki Lomaiviti. So vei keda da sa vakanadaku tiko yani me da vakarau vakamoce na yasana vakaturaga o Ra, nanuma tiko ya Tailevu, ni vosota, na iTasiri, Tailevu vata kei Lomaiviti. Ia. Baleta ni vula i Werewere, vula i June, lomadonu ni yabaki, o nanuma me ciqi mai kina na yasana vakaturaga o Lomaiviti, ni tiko na seda, na seda kai Viti, na vula o June, e? So, na iTasiri na vula mai qo, tarava yani na vula i Doi o Tailevu, sa qai curu mai kina o Lomaiviti. Sa cava, Doctor T? Io, donu vinaka, donu vinaka, io. Vinaka vakalevu sara vei kemuni na vakarorogo tiko mai. Toso tiko ga na veitalanoa, lako sara yani na yasana o Tailevu. Gole sara yani vei iratou, io, sa na qai biu yani na ituvatuva, sa tiko ena noda taqa ni veva. Na Talanoa with Doctor T. Io. E sa tiko kina na tuvatuva kece me yacova sara vakadua na vula e Nuqa Lailai. Nuqa Lailai, io. Vinaka vakalevu Lavo. Vinaka vakalevu. Io. Noqu weka. Vinaka. Ara na yadra. Io, kua ni voli toka na ito yanuyanu, sa tukuni mada me volitaki China. Io. Qo sa mai tukuni me volitaki me sa biu yani na sede me soli vei iratou na. Io. Ka ratou mada na wekadatou mai Ra, levu tiko na nodratou ilavo. Io, sega na volitaki qo, sega ni ka me volitaki na ilavo, auction. Kila na auction ena caka na bidding. Io. O koya e levu tu dua nona bidding, sa qai tukuna, okay. Soli mada ga me dua na deposit. Da veivakale tiko mada, baleta na veitalanoa nikua, na veitalanoa ni vakaloa. Io. Tou sa mai bunobuno wale ga na vatavata qo. Tou sa mai cunudrudru tale ga vaka na vuaka. Io. Io, vinaka vakalevu sara vei ira na wekada. Isa, vinaka vakalevu sara vei kemuni na veitokoni tiko mai. Vinaka. Rogorogo vinaka sara na veitalanoa kei na veiwasei. Donu. So na italanoa ena ke sega beka ni donu, se dua na ka ni vakadodonu, qai biuta ga mai na nomuni vakamacala, ka tou sa na qai semasema kece ga ni loma, e? Io. Totoka sara, io. Kakua sara beka ga ya, vakavinavinaka sara vei kemuni kece na veiwekani. Io. O ni sema tiko mai na veitalanoa me baleta na yasana vakaturaga o Ra. Levu tale tiko na italanoa na qai biu yani ena ivolamata. Na vula na macawa ka tu mai, ena sa na gade ki na yasana vakaturaga o Naitasiri. Io, Matasili Lomalagi, loloma sara ni vale, vakaraitaka na nomudou vuvale. Vinaka vakalevu na dou veitokoni tu mai. Io, vinaka vakalevu, ni moce mai Igiladi, moce Mereseni. Moce. Mereseni, kerekere mo gole mo lai gunu ti. Io. Me laki werewere tale ga i tuba. Nomu loga senikau me were. Io. Bula Kulani, malo. Malo, malo weka Pau. Io, isa. Kei Kulani volavola. Vinaka. Vinaka na vakarorogo talanoa tu mai. Vinaka tako, Inosi, io. Tamai tukana o Sersio Rokotogalevu. Io. Vinaka vakalevu Andre Rokotogalevu mai Niusiladi. Io. O kila tou vakarorogo tale tiko ga mai. Vinaka, vinaka vakalevu sara. Vinaka vakalevu. Io. Ni moce toka mada. Io, ni moce mada. Vinaka vakalevu. Isa. Isa, ni moce. Vinaka.